Energy Breaking News. Energy Breaking News. Standby naton kara nga mga kasimanwa nga naka-tune in makaron sa 107.7 Energy FM, as well as sa amon kara nga live stream sa Energy FM Kasimanwa Akeanon, as well as sa amon kara nga YouTube account. Because as of this time, may nagakatabo makaron kara nga sunog sa porsyon mismo it may Uyot Orong Extension sa banwa kara't Kalibo. Naka-deploy makaron daton kara nga mga reporters para ngani nga maghatod katon it impormasyon ag balita direkta mismo sa lugar. Naka-standby kasimanwang GR Arante ag kasimanwang Mary Joy de la Cruz. I-activate naton dada karang linya sa line number 4, Mary Joy ag JR, good afternoon. Kaibahan man si kasimanwang SM Jopel Magpusaw. Mismo sa area. SM, good afternoon. Sa kasimanwang Che, no? Abaw, hay pagkita gid naton, pagpanaog naton sa station kaina, ma-proceed ngani kunta ako it daya karang Mercury Drug Store. Nakita naton rong kabaho-baho ag kaitom-itom nga aso, no, nga nagahalin dikara sa may Uyot Orong, malapit eon sa may Kalibo Numancia Bridge. Ngani nagdali-dali kita, ag dumueagan kita riya, ag hakita naton ngani nga nagadabdab gid-a rong kaeayo nagaguwa sa bintana it daya kara nga sangka establishment. Ag sigidas ngani kaina rong paglinupok it daya kara nga kable't kuryente, ag kabaho rong kaeayo. Pati ngani rong mga tawo dikato sa may Mercury Drug nga medyo may kaeayoon eon, hay nasasakitan rong ilong dahil sa isog it hugom ku daya kara nga aso. Medyo hugom it mga plastic, no? Ag eagi-eagi, pag mga pilang segundo siguro nga nagadaeagan kita paagto riya, hatuon may nagasunod eon nga bombero rong aton kara nga Kalibo Fire Station, ag may malapit man dikaraya nga anda karang gintakdan it hose, no? Water hydrant. Dikara gid sa may M. Lhuillier, no? Sa may paagto ba ngara't Bakhaw Norte, Kalibo ngara nga signage, integrated school, hay sakop ra it daya kara nga Uyot Orong. Ag dikara gid ra. Ano ra to? Commercial building? Commercial building o residential house? May commercial building ubos. Oo. Tapos ro anang second floor kara hay residential. Residential. Okay. So, oo, mayad mat-a may hydrant dikara sa tabok karsada, no, sa may M. Lhuillier, ag hato gid tinakod, kinabit rong hose it aton kara nga taga Bureau of Fire, ma-action makaron riya. Hay sigidas rong pagsukoe it aton kara nga mga fire marshal sa daya kara sigidas nga pag-ab-ab it kaeayo. Sa daywang nakita naton kaina, tabon eon ta bi it aso ra kasi makaron, kaina tag kaeayo pa nakita naton rong may kapin sa mga tatlo ka bintana rong nagaguwa rong daya kara nga mga kaeayo nga tuga't sunog. Ag may nakita ngani kita iya nga nagapanangison, sambilog kara hay may gasgas, may paso sa alim. May tawo pa sa sueod to? May tawo pa sa sueod it building? No? Rong tag-ana. So, rong daya kara, nadanlog pa ra sambilog naton nga bombero. Sa sadtong pagsilip it kaeayo sa kable't kuryente, no? May salon imaw ra, Carillo Salon, pero may ba? Dimas Carillo Salon. Oo. Dikara rong commercial establishment sa ubos. Pero sa ibabaw hay residential. Masakit mayad ra nga ubas, idaeon lang imaw sa ano. Sus. Mahapdi ra. Umigo. Daya sambilog nga may lastro, no? Kasimanwang Che. Maabo ro ana kara nga lapnos, ana kara nga uega, ag tuo nga alim hay. Basi may tawo pa to sa sueod? May tawo pa sa sueod it building? Nakaguwa eon kuno, kasimanwang Che, no, nakaguwa eon rong mga tawo sa building. Ag daya ngani nga sambilog ngara nga eaeaki nga pareho nana kara nga alim, hay may mga lapnos, no, tuga it paso. Abaw, okay, hay, kabaho-baho ta pa man dong aso, no, sa ibabaw, no? Grabe ta kasi may anda kara nga bag nga nabuoe, no? Paki-verify abi to kon ano sa sueod it daya kara nga baeay, mat maura kabaho. Napayong bigla ro kuryente. Okay. Aton mga pamatian. Bati naton imaw, kasimanwang Che? Yes, bati, oo. Kamo ro taga-anad baeay, no? Kamo ro taga-anad baeay, no? Abot rin pa. Indi ka magpasaya. Ako nga napayong ro iwag. Tapos kita ko, hindi ka mo, magtulad ako sa babaw ron. Indi ka magpadala sa ospital? Madali ako nung, oo, nga, dapat ako lang. Ina ro atong MDRRMO to, aton nga mga medic ina. Hospital, may sambilog gali kasi nga gindaea idto sa ospital, no? Paki-check, oh, pakidaeagan abi si Joy sa ospital. Paki-check do medical condition ato nga gindaea sa ospital. Yes, yes. Naka-monitor makaron aton nga mga kaibahan nga mga Energy Patrol reporter, no? Ag pa-request lang. Do kaipi nga rato nga building. Ano ro kaipi nga building to? Ano ro kaipi nga building, kasimanwang Jopel? Along Roxas Avenue abi ngara, kasimanwang Che, RB Phone Shop, no? Tapos masueod ka rikara Oyo Torong, ibabaw nga area na, no? Paagto it, dali lang, iguon kita to. Excuse me na. Oo. Ag dikara iya rong Frank's Burger man ngara sa kanto man da, pangaywa eang gid nga establishment, no? Halin sa bungad ngara, halin sa may Roxas Avenue, hay may rong pangaywa nga, dali lang, pangaywa nga establishment, daya rong nasusunog. Ag makaron sige das ngani rong pagsukoy. Gabinahoe nga nagabinahoe ta pa man to ro kaeayo. Rong aso, gabinahoe, gabinahoe ta. Kinahanglan siguro naton do reinforcement, augmentation sa iba nga mga fire station. Basi nagamonitor katon do ibang fire station, ha? Sus, Maria Kagusip. Panimalay. Eam ko kaina, uwaw ta ngani, puro aso eon, hay makaron, hay harong eon mat-a rong pagdabdab it mabahoe nga kaeayo hasta sa bubong. So, sige das ta rong pagbahoe. Ngani siguro gid man kinahanglan it bulig, no, it aton nga Bureau of Fire para mapatay. Basi nagamonitor katon do iba nga mga fire offices sa iba nga neighboring municipalities, pakibulig anay kami sa Kalibo, gabinahoe, gabinahoe ro kaeayo. Yes, rong New Washington, rong pinakamalapit siguro riya nga may fire. Numancia to, Numancia Makato, Numancia Makato, yes, Lezo. Numancia, oo. Ay, ginadala eon, no, ginasakay eon sa ambulance it aton kara nga MDRRMO rong sambilog kara sa persona nga nalapnusan. Nay, kamo ro tag-anad baeay, Nay? Kay malapit aron. Ay, ikaw, wala man kamo ga-istar? Sa may karinderya. Wa, may nagsugid sa kamon nga may nagausok kuno. Ay, nagguwa kami ron. Nag-brownout na bisan ba? Gulpit, balik ba? Oo. Ato, kasimanwang Che, no? May aton nga nakaistorya sa tabok it daya kara nga establishment kara nga nasusunog. Kay nag-brownout abi kuno dikara sa area. Okay. Ag New Washington kuno nga fire truck approaching na. On the way na. Okay, go ahead. Okay. Oh, SM. Go ahead, SM. Oo. Pagbalik kuno kuryente, initially, no, sa info naton nga nabuoe, hay datueon may sumabog, may eumpok, ag gulpi eang dayon nga bumahoe rong kaeayo. Nga hasta ngani makaron, sige das pa gihapon rong kaon it kaeayo sa daya kara nga sangka establishment, no? Na commercial establishment, ag sa ibabaw kara hay may nag-istar, no? Daywang grado ra. Residential gid imaw ra, no? Residential gid imaw ra. Pero may mga salon imaw sa ubos. So, may salon imaw, ag may clinic, eh. Residential, commercial. Tinguhaon naton nga, okay, tinguhaon naton nga makalapit kita, kasimanwang Che. Singit-singit kita sa gilid para makita naton rong mga pangaean karong daya kara nga establishment. May mga una pa ta ngani riya, oh. Daya kara nga, dali lang, medyo mainit, no? Aton pa ba? Basi may tawo pa sa ibabaw ba? Basi may habilin pang tawo. Wa na. Okay, good. Kasimanwang Che, gina-check ko nanda. Mary Joanne, ano, dali lang, eh. May dental clinic, eh. Dali lang, malapit pa gid kita sangkiri, kutob sa masarangan naton rong init, no? Ag dahan kamo to, SM, dahan, ah. Karang resort. Yeah, yeah. Oo. Daya nga, Dimas P. Carillo Salon. Dimas Carillo, okay. Ibabaw, oo. Ag kaman naman, daya nga Mary Joanne Landicho Dental Clinic. Oo. No, duyon, kasimanwang Che, kasi kasimanwang JR, kung naga-monitor ka, Jay. Indi eon mahingagaw ro ibang gamit sa sueod to? Ro ibang gamit sa sueod, indi eon gid mahingagaw? Indi, indi gid, indi eon gid, okay. Kasimanwang Che. Bisan iya kita sa tabok, hay grabe rong init, no? Ginapahalin eon kami rikara, maatras ako. Ag pagayo-gayo kita, hay naga-P6, no? May nagalinupok. Ag dato pa, iya pa gid sambilog. Sa ubos eon sa ground floor eon, kasimanwang Che, nasusunog pa gid. Nagasige da sa ron pagbilinahoe gid it kaeayo. Kabahoe-bahoe gid ta? May sangka kaean-an. Kabahoe gid ta ro kaeayo. Yes, may sangka kaean-an pa gid iya sa ubos. Pilang bilog ina, to, ro fire truck, pilang bilog eon ina? Sa imong nakita, ro visible. Sambilog, sambilog. Rong Kalibo Fire Station ro iya makaron. Okay. Pero may nababatian kita dito sa may huwaean naton. New Washington. Pero wa gid kita makita kasimanwang Che, itom-itom rong kaeayo. Sus, Maria Kagusip. Dato may sambilog pa, no, nga fire truck sa may una-unahan. So, daywa riya makaron. Daywa riya makaron nga fire truck nga nagasukong sa daya karang kaeayo. Wa man kita makita, no, zero visibility man iya sa area. Dali lang, Nong. Dali lang, atras ako. Okay, okay. So, dikara iya, zero visibility gid dahil sa aso. No, ag sige da sa ngani rong pagbahoe, matya indi ta masarangan it daya kara nga mga hose, no? Ato man sa ubos, dumabdab man, kasimanwang Che. Sus, Maria. Rong iping nana kara nga dealer in all kinds of screws. Ano nga building? Kaiping nga building to? Kaiping? SM? Galnupok, yes. Kaiping, baw, kaiping, sus. Hay ginabasa eon man. Agud indi eon maabot. Iya kara may parmasya ni Doc man, iping man nanda. No? Ag sus, agoy, galnupok ta, kasimanwang Che, kabaskog ta nupok ta. Mabudlay pa kon basi may mga gasol si Lane ina nga baligya baga? Oh, pero sa info naton nga nabuoe, hay dinaeagan eon nakaguwa mat-a tanan nga mga tawo, no? Ag delikado abi iya rong kuryente nga nagalupok, tapos mabugto ag nagapitik, no? Ngani hay gina-safety man naton ato sarili, iya kita sa may sa likod nga nagapanulipod man kita, agud indi kita iguon. Approaching kuno makato, approaching kuno makato nga fire truck. Yes, kasimanwang Che, okay. Kinahanglan it aton kara nga Bureau of Fire Kalibo rong bulig it pila pa ka mga fire station sa probinsya sa Aklan, kapin eon ang mga adjacent municipalities, bangod kabahoe-bahoe ta to ro kaeayo. Kita naton, indi gid makaya. Indi makaya, maskin lima ka fire truck kara to, indi makaya, maskin lima. Indi, kasimanwang Che, biskan na anong buligan nanda kara. Do airport nga fire truck, basi nagapamati katon do airport nga fire truck baga, basi makabulig katon. Mabahoe, mabahoe, oo. Kasimanwang Che, anay airport nga fire truck. Ag kabay pa nga nakamonitor. Ag sigurado gid alerto eon man don, no, it aton nga mga taga Bureau of Fire sa province. Iya eon actually, hara eon nakita eon naton rong, ay, hindi, ana ta ra it ano, Bureau of Fire Kalibo. Ang province, iya eon man, ano, province kara, may mabahoe eon nga fire truck. Pero rong kaeayo, kasimanwang Che, nagasukoe, ag nalilisdan rong tubi ngara, no, napipirdi it kaeayo makaron rong tubi nga ginabuhos, rong ginasukoe it aton nga mga fire marshal. Sige das kabaskog nga kaeayo sa second floor, rong sige das, no, nakakalbo eon, kasimanwang Che, rong ibabaw kurong daya kara nga baeay, bisan ilinalin it sukoe ko aton kara nga mga fire marshal, gamit rong daya kara nga mga fire hose, sige das sa gihapon rong pag-ab-ab, rong pagbahoe it kaeayo. Oo. Wa ta mahimo, gaamat-amat eon it tuklap, no? Nakakalbo eon rong second floor, rong kisame, kalbo eon, rong mga kahoy ngara nga mga baeayan, amat-amat eon it kagahurog, ag nakakalbo eon, ag kabahoe-bahoe. Kapin sa may back portion, kasimanwang Che, rong abot it tubi abi, dikara eang sa may unahan ngara, hasta sa may middle part. Rong likod it daya karang Portion it Roxas Avenue, indi eon makita eh. Grabe rong kuan. Portion it Roxas Avenue, indi eon makita. Zero visibility na eh. Ag dakot-an, nagtabok eon mat-a sa pihak sangka building. Sus, Maria Kagusip, nano ra? Kaina tatlong ka bintana rong nakita naton nga nagaguwa rong kaeayo, makaron, kasimanwang Che, abot eon isa, daywa, tatlo, apat, lima, anom ka mga bintana eon rong nasusunog makaron. Daya may nagbulig pa gid, no, may dugang nga hose nga gintakod ro aton kara nga mga taga Bureau of Fire, no, iya sa area kon siin nagakatabo ngara nga sunog. So may mga isa, daywa, tatlo, apat, lima, anom, pito ka mga hose rong nagabuga it tubi, ginasukoean rong daya kara nga pagkaon it kaeayo sa sangka establishment. Pero sa aton makaron nga pag-check sa lugar, malapit kita ito man, no, makita eon naton rong area, gin-apok, ginpalid it hangin rong daya kara nga aso. Kita naton, kita naton. Iya eon kita, siguro mga sa tabok eang gid kita karsada, prente eang gid kita. Bation naton rong pagpuslit rong daya kara nga mga tubi. Ginapok eang. No, ag although naka-mask kita, may sakit gid sa puwak, no? Sambilog nga fire marshal, medyo hados kumo malimaw, no? Sa pressure it tubi. Ngani lima sanda ra nagabuyot sa sangka fire hose. Dali. o sa ubos nira, kasimanwa, sa ibabaw, medyo nagsangkiri rong kaeayo, pero paghali ko sa ubos para puslitan man ro kaeayo sa ubos, ab-ab man dayon sa ibabaw. Basi may mga flammable, aton naproblemahan kara to, basi may mga flammable materials ba sa sueod, mga pinta ngara, may mga silin, may mga gasol sa sueod. May mga probably, kasimanwang Che, dahil ra hugom it kaeayo daw goma. Ay, may mga goma, oh, may mga goma. Ay, sus, my God. Kasimanwang Che, no? Sus. Ag harata, grabe ta rong kaeayo, no? Iya sa may ubos, no, it daya kara nga baeay. May iya pa kita kara nga, ano pa kara rong nakikita naton dikaraya. Indi euman, hara euman rong aso. Nagtabon euman rong aso. Pero sa tabok kara, dali lang, aton, wa gid mapangaean nira sa tabok kara. May Sapphire Tire. Abaw rong tabok kara gali, Golden Arms, kasimanwang. Okay, Golden Arms, yeah. Golden Arms Marketing ro ana kara nga tabok. Ag sa naton may mga goma una ron, may mga petroleum. Dapat ipaguwa anay. May mga petroleum products sa mga ron nga gabaligya. Dapat ipaguwa anay ron, ipaguwa kunta anay. Nakasarado, kasimanwang Che. Ay, my God. Nakasarado. Oo, nakasarado ra. Pero aton nga ginapanan-aw nga indi man siguro magtabok ra, ay, oh, dali lang, indi kita maginhawa, kasimanwang Che. Tabuni anay ring kwan, ilong. Masakit ton, masakit. Indi kita makaginhawa, ay, pati ako, indi eon kitaon, ay, indi eon. Okay. Tabunan man ako it mga aso. Oo, New Washington, ina na, New Washington nga fire truck, magapit lang. Ara, yes, oo, may nag-aalabutan pa, kasimanwang Che, nga bulig, no, nga mga fire station, no, sa iba nga mga kabanwahanan. No, kasimanwang Che, nagapanalangison ita rong mga tawo riya. Nagapanangison ita na sanda ra. Ay, wa gid it masalbar, no, sa makaron ngani, kasimanwang Che. Although wa pa gid ra natupok it mayad, pero sa aton kara nga pag-check sa area, ay mabahoe gid rong tsansa nga maging totally damaged gid daya kara nga building. Tungod ngani ro aton mismo nga mga fire truck ay indi gid matukyan it mayad, no? Indi mapaeong-paeong rong kaeayo. Iya rong pila ka mga nagaistar sa daya kara nga panimaeay, iya sanda nagapangilong sa burger, sa Frank Burger stand ngara, ag may tig-sangka bag lang ro anda kara nga na-rescue. Sus, my God, kasasubo-subo. Okay. Ano nga fire truck kunina to? Anong fire truck kunina? Okay. Inyo nga building. Pagapit-yapit to, pagapit-yapit to abi kay nanay, pagapit-yapit. Ginaalalayan mo kang diara ko basi mahimatay, kasimanwang Che, ay masyado imaw nga hysterical, emotional, no? Emotional nga mayad eh. Oo. Hysterical, okay. Tumba-tumba ang ano mo. Building abi gali nanda ra. Ahay. Anda nga karo, ginaposisyon pa siguro kunta to, no? Oo, okay, dali lang. Tan-aw kita kanda kung sin-o kanda rong medyo matawhay-tawhay nga pwede naton maistorya. Kaibahan kamo na? Kaibahan kamo ni ma'am? Ay, awa, di ko istorya makaron. Amo nag-uupa na kayo? Oo, amo na nga, ano ko, tenant. Pila ka unit din, ma'am? Lima. Lima ka unit. Lima ka division. Ag up and down imaw. Up and down. Oo. Mga guys, sir, mga tag-ana. Tapos sa idalom daw mga tenant. So magmaeanghot sanda ra tag-ana it building ngaron? Ano, mag-first cousin. Ano daw pangalan? Ano daw pangalan? Si Lorelie Malapit, si Arthur Malapit, magmaeanghod. Si Auntie Marley, magmaeanghod man. Okay. Si Anday Auntie Vilma, ay first cousin nanda. Anday Doktor Malapit gali ra. Wa gid sanda it nasalbar nga gamit? Wa gid kasi gulpi man lang kita abi nga natabo. Ikaw mo naman ikaw, sir? Bali na, ginag-umpisa kamon, kay Daddy Arthur do, sunog ngaron. Pero wa ko kasi kung ano gid ang natabo kasi kaya ako may sopa, ginabaligya kunta. Ang problema, napaong amon iwag. So, nag-burn out. Habang kung ano si Nong Arthur siya, nga may usap iwag. Kasi ako nag-burn out. May iwag man, sunday. Sunday, kung ano, rong rona. Then, may tao ba ako, no? Nagsaka si Nong Arthur sa ibabaw. Mga nanganay, nakita ko si Mami Glo, gadayagan paubos, gambar ako niya. Tawag ba ang ambulansya? May nakaguwa man ta kamo tanan? Wa man ta? Wa, wa. Wa man tayo. Kamo gamit kita masalban? Wa, yes. Sa bilog. Tok, ngaron, duyon niya. May asawa ikaw? May asawa ako, pero di ko siya makatulong, bro. Kasi iya daw ako trabaho. Duyon, kasimanwang Che, sa bilog, no, sa nagaobra may andang kaean-an daya sa ubos. Duyon rong suno ngani kana sa daya karang babayi, pero nangison niya man ngani imaw, naghupiga ngani imaw it sakit buot sa pagtililangis, no? Kay nagaeahan ko sopas nga may kaantanan man, no, sa una natong nakaistorya kaina nga napaeong rong kuryente, pagbalik it kuryente, may nag-spark dason dayon nga nagkaeayo nga madasig dayon rong pag-ap-ap sa eayo. Breaking news. Sada rong mga tagkana it panimaeay. Ano gali sanda ra, pamilya sanda. No, residential sa ibabaw, rong mga pamilya malapit, no, rong nagaistar, ag sa ubos hay ginapaupahan nanda. So, duyon, no, dikaraya kuno nag-umpisa sa may nagabaligya ngara, may karinderya ngara. Dali lang kasi ay aray matarong aso katon. Ag kabaskog gid rong hangin, sambilog ra, kasimanwang Che, nga naga-trigger sa kaeayo, no, sa kabaskog it hangin. Baskog ra hangin, oo. Sige, tas mas kalbo gid ka, Che, rong ibabaw nga porsyon karon daya karang establishment. Ag rong una, pangaywa, ag pangatlong bintana nga ginamensyonar ko kaina, nga una nga ginsug-ob it kaeayo, hay upaw gid ngani, o, pila lang. Do second floor ngara to nanda, second floor, light material? Wood, wood? Yes, arong, okay, mga light material. Light materials, oo. Old style. Kahoy, old style abi andang building eh, old style, oo. Oo. Rong una, pangaywa, ag pangatlo ngara nga unit, rong ground floor ag second floor, kara hay haros maabueon. Rong ginasuklean karon aton nga mga fire marshal, rong pangatlo ag pang-apat, no, nga unit nga idto human rong madasig nga pagbahoe. Nag-transfer human? Tumabok human imaw, tumabok? Yes, go ahead, kasi. Tumabok human makon do kaeayo? That's correct. Sus, my God. Ngani human sa pangatlo ag pang-apat ngato nga unit. Baw. Aton nga mga fire marshal, no, nga nagasuko, dikato human rong mabahoe nga pag-ap-ap it kaeayo. Daya abi sa hangin ngara nga kabaskog kasi, no? Dugang ngani makon naga-trigger nga mag-ab-ab it mayad rong kaeayo dahil sa paghuyop karon daya kara nga hangin. Dayadko man ta ngani nga mga kahoy rong mga baeayan kara. Sa aton nga pag-check riya, mga nasa 2 por 4, sobra eh. No, indi mag-isog sa 2 por 4 rong kaeapad eh. Oo. Or, yeah, 2 por 6 siguro na. Pero wa gid, ubos gid ra, kasimanwang Che, no? Daya ta kabaskog-baskog man ta rong kaeayo. Malingat eang ro aton nga mga fire marshal. Indi malibutan sa likod ngato to, sa may shopping center? Wa dikato nakaposisyon nga fire truck? Sa may shopping center, wa? Dikato abi rong ab-ab gid it kaeayo, indi maabot it aton nga mga tubig nga gahalin sa hose, no? Mabudlay ba? Basi kon mag-transfer sa shopping center, ag abo gid dikato ro ana nga kwan. Abo gid ana nga, duyon, duyon, duyon. Dagasaon. Oo. Oo, aton, although nagauean, pero wa mabulig rong dayang asaw-asaw ngara sa makara kabahoe nga kaeayo. Ginabasa lang it aton kara nga mga bombero rong kaiping kara nga building, no? Agud indi eagi-eagi magtabok rong daya kara nga kaeayo. Pero rong isa, daywa, tatlo, apat, lima, matsa pitong unit ang ngara eh. So, abot gid tana it kaeayo, kasimanwang Che, no? Grabe ang kaeayo makaron. Kaina pa rong pagsukoe aton kara nga mga taga Bureau of Fire, pero indi gid nanda mapatay-patay. Nagasukoe man rong kaeayo, sige das man rong pagbahoe, rong pag-ab-ab. Wow, itatok, nagbahoe kita. Nagatan-aw la ta rong mga tag-ana. Sus, my God. Ag nagatangis la ta. No, wow, sanda it mahimo. Hopeless eon dong rikaron nga area. Dong mga residente rikaron, hopeless eon gid kon anda karang building. Kasi kabahoe-bahoe do kaeayo, kaw grabe, indi ta gid makuan. Indi ta gid, indi ta gid, indi ta. Grabe, tama kung gatangawat ngani kita, ay, grabe rong pagbuhos man daya kara nga hose, pero indi kita masarangan. Ara, abaw, hay ginakubaan naton matuod, hay sabukon rong dayang bag-o nga building ara sa may corner, no? Pero RB Pawnshop ngara. Ag Aklan Bolt and Nuts, nga daya ngarang establisimento komersyal hay ginabasa eon da, no, rong daya karang wall, ginabasa agud indi pagtabukon ku rong, dali lang, nagpaskog ngani rong ulan, no? Mabasa raton man karang cellphone, manilong anay kita saglit, ag aton kunta nga tan-awon man rito sa pihak nga porsyon, sa may back portion, kung kamusta man rito, kung may nagasukoe man baga rito nga mga firefighter naton sa daya karang kaeayo, hay dikaraya sa may Oyo Torong ngarang porsyon, kay kutob sa maabot sa sungat building, hay kita naton nga napapalong pansamantala rong kaeayo, maab-ab ito man, pero dikato sa may likod hay mabaskog gid rong kaeayo, no? Wa gid kita tubig kita nakita rito nga nagapatay sa kaeayo sa may likod nga porsyon. Gasanga-sanga eon ngani ro mga hose iya makaron sa tunga, no? Ag sige das, matsa naghina eon man ngani rong pressure it iba ngarang mga hose. Ayun, o, ay, aro, gaeupad eon, kasimanwang Che, ro mga yero. Delikado man rong trabaho ku aton karang mga Bureau of Fire. Dapat dahan gid aton nga mga firemen. Aton nga mga fire officers, dapat dahan gid ang aton nga mga fire volunteers una. Pila eon ngani ka mga fire officers and volunteers ro nagbaealintong. Sus, my God. Sa pressure it tubi, ag sa kadali-dali man nanda. Pero may nakita kita nga sambilog, no, nga persona from the Bureau of Fire, I think, rong nagapenetrate eon sa ground floor it daya kara nga nagakasunog ngarang establishment. Imaw ra sa galing hamat, wa imaw, ano to, nakatsinelas ta imaw, wa imaw nakabota. Basi kung volunteer ta imaw ra. Baw. Ay, oo. Ay, ato, nakasueod eon imaw sa may pertahan. Mabudlay kan kung sumueod ka sa ground floor. Karinderya. Oo. Duyon ta ngani. Ground floor, kumuan ba? Kumulapse ba? Kumulapse ba ro kwan? Duyon, nagwa na, nag-assist kana sa likod. Ay, sus, my God. Matuod imaw sa may ano. Ay, agud maabot na it mayad it tubi rong inner portion gid it daya kara nga unang unit ngara, no? Ay, pero sa ibabaw kara, kung makita mo ra, anang ginsudlan ngara sa ubos, sa ibabaw kara, ab-ab rong kaeayo. Kadelikado nga mayad. Duyon ta ngani mag-collapse baga, dunay mo sa ubos, ag daya nga, iguon pa imaw pressure tubi nga ginapuslit halin sa guwa, ag madasok imaw to sa sueod, no? Delikado gid randa karang mga trabaho. Pero isog man si Manong ngara, gatuod ta, gaamat-amat nga magsueod, ma-penetrate idto, agud mapatay na ro kaeayo sa may lower portion ngara sa ground floor, pero daya karang unang unit it aton ngara, daya karang establishment ngara sa sunog. Sige das rong pagbasa sa kalapit ngara nga building. Pero so kung makaagi kita rikara, wa ay, puro fire truck rikara nagharang. Oo. Tan-awon naton, kasimanwang Che, kung Libacao nga fire truck kuno paagtuon, Libacao. Okay. Para, grabe rong kaeayo. Grabe ro aso. Makayapos kita. Ag, abaw, hay. Malapit Optical Clinic. Daya rong pinaka-last nga unit, Malapit Optical Clinic nga makaron hay ginakaon eon man it kaeayo. Rong An Aesthetic Dermatology Clinic hay sige das eon man rong pagkaon kara it kaeayo, kasimanwang Che, no? Ag daya nga sambilog ngara nga signage ngani ho nga malapit lang maukwa, bread shop, Pande Namnam bread shop. No, so, may ano, yeah, okay, may bakery galing ko diri. May Pande Namnam bread shop, no? Okay. Nga sunog eon man ngani, kasimanwang Che, no? Yeah, sa may ubos. SM? SM? Yes, yes, tipon, SM, i-activate ta naton si Joy sa pihak kuno imo nga line. Sa pihak kuno, balikan ta ikaw, SM, ha? Standby pa kita, no? Masaylo anay kita kay kasimanwang Mary Joy. Oo. Yes, Mary Joy. Joy, go ahead. Dali eang gid, dali eang gid. Yes, Joy? Yes, go ahead. Oo. Okay, Che, no, iya kita sa frente it aton kara nga area. Sa kung siin ngani rikara, sige das rong pag- Exact location mo, Joy. Exact location mo sa area. Rikara mismo sa frente ka sa, Che, no, sa may Oyo Torong Extension. Okay. Sa kung siin ngani rikara ro pag-combat, sige das it aton karon nga mga bumbero, no? Pila ka mga fire truck ngara ka sa, Che. Bali, iya ra aton karon nga tatlo ka mga fire truck it Kalibo, daywa ka fire truck it Numancia. Ag iya man nag-abot ro aton karon nga fire truck it New Washington kara ka sa Joseph, so tatlo ka mga fire station ro nagabubuligan para mapatay rikara nga kaeayo. Tungod ngani, sige das sa gihapon ka sa, Che, rikara nga pagdaeagan, no? Pagdikit it mga kaeayo ngara, kay ro raya dikara nga second floor, sa kung siin ngani nag-umpisa ro rikara nga sunog o kaeayo ngara, hay sa sueod kara ka sa himo sa light materials, ag makara, makita naton nga Upaw ta ro ikara sa sueod, no? Sa mga gamit, sa mga dingding kara it ikara nga baeay ngara, ka-chat, no? Actually, madya boarding house ngani ro ikara sa ibabaw ngara. So, rikara makita ninyo naton nagasaka eon ro aton karon isang bilog nga bumbero, no? Rikara nagaagi sa bintana ngara, ka-chat, agod nga makasueod eon sa raya kara nga panimaeay o raya kara nga boarding house. Hay sa tunga dikara, ka-chat, no, hay naga-stop ta ro raya kara nga kaeayo, kay ro raya kara nga nasunugan ngara nga area hay may kaiting abi ra nga sangka building. Ag makita naton ro kaeayo hay nagapatunga kara, ka-chat, no. Makara, ro raya kara nga baeay ngara hay nagaupaw ta gid, no. Sueod ro habilin eang kara, raya kara nga grill nga bintana, ag ro raya kara nga kara, ka-chat, nga madya ro raya kara nga pinakapunta kara nga baeay ngara hay madya sim. Raya lang ro habilin, ka-chat, no, hay makara, pasueod pa eang ro sambilog naton kara nga bumbero para igto magapatay it kara nga kaeayo hay. Kaya di halin sa guwa, ka-chat, ro aton nga mga bumbero, nagabombay it kara nga tubi, hay indi haeos maabot dikara sa may punta ngara. Pero kung aton nga tan-awon ang pila ka mga bintana ra, hay upaw ta gid ro raya kara nga area sa may second floor, ka-chat, no. Dikara nga area, kung magpasueod ikaw sa punta, ka-chat, no, rikara sa atubang, magpaatubang abi man ikaw pa shopping, rikara ra sa may tuo nga porsyon nga nakahilera. So, dayon kara, ka-chat, mga clinic ra imaw, dental clinic. Ag raya ngara nga idalom hay ginabombahan eon it aton karon nga mga bumbero. Hay nakaabot kita ro raya kara nga kaeayo sa idalom it kara nga pila ka mga dental clinic, ag pila ka mga pwesto, ka-chat, no. Pilang ka unit ngani ron, Joy? Matsa apartment style abi imaw ra, di ba? Ubos gid. Ubos gid kara, ka-chat. Okay. Ag sa idalom kara hay ginabomba eon it aton karon nga mga bumbero. Wa nag-transfer, Joy? Wa nag-transfer do daya kara nga kaeayo sa iba nga establishment? Bali, ro iba abi kara, ka-chat, no, hay maano kara anang pader kara, pero ro kaeayo hay nag-abot eon sa tunga it daya kara nga building, daya kara nga mataas nga building ngara, ka-chat, pero raya aton nasunugan ngara hay himo sa light materials abi ron eh. Okay. Light materials kara, ka-chat, ag ana kara nga idalom hay naabot eon it daya kara nga kaeayo, ag subida sa pagabomba it aton karon nga mga bumbero kara. Hay makara, nagauwan-uwan, may daya abi kara nga hangin, no, ro aton karon nga tiyempo. Ag ro kaeayo hay nagasunod man sa raya kara nga kaeayo, ka-chat. Pero makara hay nagaasaw-asaw pa, kabay pa nga matapos eon gid ro raya kara nga kaeayo, raya kara nga sunog nga nagtuhaw, makara na ongoing ro raya kara nga sunog sa may Oyo-Torong Extension kara, ka-chat. Mahapit da sa aton nga Kalibo Shopping Center. Oyo-Torong Extension, yeah. Oo. Kalibo Shopping Center. Oo. Diri kara ba mag-agi kara hay mahapit kara nga, basta kara nakahilera ra, no? Sa may tuo nga porsyon, kung Sa unahan karon, Joy, sa unahan, Aklan United Sales. Sa unahan karon, Aklan United Sales. Oh, mahapit man dikaon dong Shell sa may portion it Sila Serna, di ba? Sa likod. Sa likod, Shell Station. Okay, go ahead. Oo. Para sa gid sa paglinis, delikado gid para sa aton karon nga mga bumbero hay nagasugod abi sanda ra sa may area kara, ka-chat. Sige daw sa paglinis po, kay basi may mga gamit, no, nga ginahalinan it kara nga paglupok. Nadamay eon dikara sa may idalom, ka-chat, sunog. Ag sa mga, kung dikara tan-awon naton, matsa baligyaan it kara nga mga Andipara, may iya nga dental clinic ra, ka-chat, no? Abo nga mga establisimento, ginadamay dikara sa idalom it kara nga area, ka-chat. Kung sa ibabaw, upaw eon, sa idalom kara, ka-chat, nag-amat-amat eon man it pagpanaog ro kaeayo, ag sige da sa pagbomba, pag-apula it aton karon nga mga bombero, no, sa raya kara nga natabo nga sunog kara, ka-chat, sige da sa gihapon ro raya kara nga kaeayo. Pila kara ka mga tag-iya it raya kara nga mga establisimento ngara, mga pwesto ngara, ka-chat, hay nagapanangison eon sa ana kara nga mga orasyon, kay siyempre, anda kara nga negosyo. Tupok gid kaeayo tanan, Joy. Tupok gid kaeayo tanan. Grabe. Ro raya kara nga poste kara, Che, makara ro aton, madamo sa gihapon, no, tugae kara nga pagabuga. Wa't posibilidad, Joy, nga magbahoe? Wa't posibilidad, Joy, wa't posibilidad nga magbahoe ro kaeayo? Wa eon. Kabay pa maapulaw naton do kaeayo ngara. Bali, nagaabo ang abi ro kara nga kaeayo, pero ngani, may pa talaga sabi sa ibabaw kara, Che. Oo, oo. Ro kaeayo. Oo. Mas pati eamang nga rira kara nga kaiping, kara nga mga boarding house, adi man ngara, sa mga apartment, adi ron, Che, sa ibabaw. Oo. Mabahoe nga building, ag indi haeos na maabot, siyempre may firewall da, Che, no? Naabot ang imaw, nagaitom, pero ro kaeayo kara sa building ngara sa Ensenada, hayo naabot. Ag rika pa sa tunga, Che, may kaeayo pa gid, no? So, ro aton karon nga mga bumbero, nagalibot na, Che, palibot sa aton karon nga may area, no? Rika man sa may Palisade na nga, Che, may aton nga fire. Rika ra sa may Roxas Avenue, may fire man. Ag rika ra sa may Oyo-Torong Extension, hay may aton man nga mga bumbero nga nagabomba ito kara nga kaeayo. So, raya kara nga aso, medyo masakit kita sa mata, masakit sa ilong, kay grabe ro hugom, Che it ginabuga ito kara nga aso ngara halin sa mga kaeayo, no? Sa ra kara nga nasunugan, ra kara nga sunog. Kaina ngani, Che, ro kara nga mga wire, no, hay nagatabok. Delikado, hay nagatabok ro kara nga mga kaeayo sa ra kara nga wire, kay siyempre abo nga mga wire baea ito kara nga kuryente, kara, Che. Ag raya ro delikado, pero sa aton nga mga bumbero hay naga-tackle sa pila naton kara nga mga fire station palibot, Che, agud nga rira kara nga sunog hay matapos eon ag maapulaw eon, Che, magkauna eon, magasugod eon sa 1 hour do ra kara nga ginatiner it sunog ngara. So, rika pa eon sa may punta ngara ro halin do kaeayo ngara hay madamo gid kay rika ra eon nga part, Che, no, ginapatay it aton karon nga mga bumbero. Masyado gid nga risky o masyadong delikado sa aton nga mga taga-fire kara, Che. Kay harayo, no, madamo gid sa rura kara nga. Matsarag damo man do kaeayo, Joy? Madamo, Che, no, like material, sabi. Matsarag damo man do aso. Ay, yaro, may isang bilog. Matsa sa pihak eomat ta, Joy? Sa pihak eomat ta? Ha? May sa pihak? Yaro, tag-ana kara, Che, nagapanangison gid ana. Sa natabo, bag-ong abot eang gid imaw, Che, no? Ya, bag-ong abot eang gid ro ra kara nga tag-iya. Nga aton nga, abaton nagapanangison gid imaw ra, Che. Pakipaeapit-eapit abi, Joy. Basi mabatian ta ro anang kuan. Makapaeapit-eapit kita sang kiriti. Okay. GR standby, GR ha, standby, SM standby. Energy Breaking News. Energy Breaking News. Ay ki, nagasininggit baw. Ga-hysterical gid aki. Ma'am, inyo ra, ma'am. Inyo ba yan, ma'am? Ano na yun? Ano na ako nun? Ano mo? Ano na nagsasabi para? Iya ko nagayahan sa ibaw mo. Ano sino ba nag-iyak sa ibaw? Hindi daw si Arthur. Arthur? Malapit. Ay, Doktor Art, malapit. Ano na gusto ka sa bayan, ha? Kaya, ha? Saan? O, sa pagkaon, ano? Ay, nasunog man. Diyan na kaya sa area, ate, una, ginalinaha, ya. Ay, sa kanday mong agtong ko na nagbalik. Sa ko nga. Ay, Diyos ko. Ano yung gusto na, ma'am? Wala pa yan sa namon ko, ma'am. Energy Breaking News. Ang iya dito na sa idayom, no? Ay, abo nga nagayaha, may mga yaha na dira ka sa sari-sari. Oo. Siguro, para kita naghalin do kaeayo, siguro may mga nagluto. Yung dapat, ma'am, kung sawa ako sa gusto tampo. Kasi, tatawag ko lang gulpi among iya. Dahilan na nga sa ibabaw. Wala man ako sa iyo kung ano natabo, mga dangan, nananaog ko si Mami Glo, nakambal, mga magtawag ako ng bumbero. Kasi sa ibabaw, naghalin ako kaeayo na. Sa ibabaw, kabatian, pero sa ibabaw nga, Breaking News. Makita ko maghalimang, kaya niya may naglutok nga LPG. Ito, mag-LPG, ito, mag-LPG. Kasi ako naglutok, wala. Kasi kung ano, naglutok. Kaya ako sa ibabaw, ako sa ibabaw. Kaya di ako makahambal. Kaya na sila tao sa ibabaw. Kaya may Mami Flo, tapos si Mami Glo Senior, si Daddy Arthur, nakapanaog pa kaya ginawa ako pa ta. Matakasi sa mga imaw. Oo. Tapos naumpisa man na sa napaong ro iwa, tapos ay, yaon namon ay napaong ro iwa ang naglulutok. Napaong ro iwa ko sa idalom. Tapos may patay na ko, may naglutok ko sa ibabaw. Pero wa ko sa kung ano, wa ako pumatay kung ano, kasi nagtrabaho ko sa ibabaw. Pagka, basta lang may naglutok, halos sumanaog tayo ng silingo sa dito. Tapos ay, nakita ko si Mami Glo, nadalagan sa idalom. Energy Breaking News. May kahoy. May kahoy, pero tapos may computer. Tapos nasa ibabaw may computer man. Ano lang, ano, sesame plywood. Plywood at sesame. Ay, plywood at sesame. Sige, kung ano, pagtaktak, ito na. Plywood. Ibabaw. Ano ra iya nga, ano iya nga, plywood, oo, kaya nga ra, ay, kuwan daw, ay, maable nga, kuwan. Ano sa bintana nga ra, si Daddy Arthur, numero tag-iya? Oo, so, aray, Daddy Arthur, ay, ang pag-able, hato ra, ay, ang pag-able, ang sa ibabaw nga ra. Oo, ito na lang, si Lola. Energy Breaking News. Oo, tayo, tatlo, malamang na ako. Yes, Joy? Nagdamo nga mat-a, Joy, ro aso. Nagdamo nga mat-a imaw? Ha? Nagdamo nga mat-a ka sa sarang aso. Oo. Grabe, pero pagbugae sarang aso, masyado ana nga delikado sa aton nga mga bombero. Ano ba ito sa sugod kara, Joy, ay? Kasi nagdamo man do aso ag nagbahoe nga nagbahoe. Bali sa ibabaw, adi kara kasi mga baligyaan. May mga nagayaha, adi kara nga burger, may nagayaha, pizza, kainit kara, may mga dental clinic kara ka sa. Kaya siguro, pag may lumutok sa sulod, hay nagadamo rayon do ra kara nga aso kara ka sa, no, sa makara, nagdamo gid man do ra kara nga aso. Sa ibabaw pa halin, no, ang dito sa pinakapunta, dito nagahalin ro ra kara nga madamo nga aso kara nga masakit gid ang ano sa tutunlan, masakit gid sa mata. Kabay para aton nga mga Do aso, Joy, abot eot-a, Joy, iya katon, dikara sa aton nga station, abot eot-a dikara. Sinalihi na sa eangit sa ibabaw kara, kung tumangda ka, ay madamo ta ro ra kara nga aso ag masakit gid sa mata kara ka sa. Imagine mo kagayo natong station, Joy, ha, mga 200 meters siguro. Abot iya, grabe. Mga 200 to 300 meters amon yang station, eh, sa area, eh. Oo, kasi, no, ay, makara ro mga nag-usisa pa ya, ari kato, nga wa man ita pwedeng maibulig nga ginapangayo it aton karon nga mga otoridad dira ka sa kay may sinabi nga mga tawo nga nagayapit ari kato, ay delikado. May paabot eon man nga bombero na, Joy. May fire truck man paabot na. Oo. Go ahead. Oo. Paabot nga mga bombero, ano, Okay. Joy, i-cut ka anay nakon, Joy. I-activate naton, i-reactivate anay naton si SM sa area. Dali eang gid. Okay. Dali eang. Yes, Joy. Thank you very much, Joy. I-activate naton uman si SM Jupel Magpusaw. SM, good afternoon. SM? Yes, kasimanwang Che, no? Dikara gihapon kita sa may printing ra, sa may 18 kara sa Golden Arms. Tabok it daya kara nga establishment nga nagsunog. Ay, daya kara nga Jim's Cellphone Accessories. Ag may mga cellphone pa ngani sanda. Iya makaron hay rong anda kara nga mga tawuhan, ginadakop lang sa sako, kasimanwang Che, no, rong kutob sa mga accessory cellphone nga pwede nanda masalbar. Ay, although may firewall rong daya kara nga building kara nga mabahoe, no, ipit rong daya kara nga nagsunog, hay indi gid masiguro, no, nga indi abuton daya kara kaayo, bangod kita sa mga rong pag-ab-ab. Ay, kutob sa makita nanda or maabot, no, nga bukod mainit. Kay anda kara nga ginabuoe lang ag bakas lang nanda kara dasok sa sako ag tus-on ag magdaeagan. Rong aso eomat ana. Oo, magpabinit lang anay kamo. Oo, tapos rong daya kara nga mga katapo it Bureau of Fire. Oo. Medyo nagtawhay-tawhay mat-a ngani ron sa area ngara kasi kay wa man siguro gid haeos it kaunon kon kaeayo, inubos na it mga kahoy, eh. Oo. Daya, okay, sangka light materials gid imaw ra, old style abi ra, no? Old house abi ra ni. Old house imaw ron, Tonto. Oo. Yeah, that's correct. Oo. Kasimanwang Che, kaya dasig gid rong pag-ab-ab it kaeayo. Iya eon man ro aton karang mga kapulisan, no, from Kalibo PNP para i-secure yung area, hay hapapansin abi naton, ato tana, o nahuslog rong sangka hose ag may pressure tubi, no? Basi iguon rong mga bystander, ngani hay ginapapapanaw it aton nga mga kapulisan. Kutob sa bukon it media, hay ginapapaeayo, no? Ginapaatras it aton karang mga taga Bureau o aton karang mga taga Kalibo PNP para ngani ma-secure. Hay may bag-o man nga fire truck nga nag-abot, no? Kalibo Patrol o volunteers nga, ano ra, free. Dali lang. May naisot abi nga fire truck nga nag-abot bag-o eang gid, Kasimanwang Che. Oo. Nga nagplastar eon man it anda karang hose ag anda man karang buligan. So, pila eon tanan ka mga fire truck re, iya abi sa may Oyo Turong ngara, no, paagto it shopping, hay may tatlo kita ka fire truck riya nga nakita. Ag kaina kon wa kita nagkakasaea, may tatlo man rito along Roxas Avenue. Hay sa makaron hay indi pa gid, no? Indi pa gid Indi maapula gihapon ro kaeayo, no? Indi gihapon maapula, eh. Indi ta kutob sa may ginakaon pa it imaw ra nga flammable materials, hay sigidas ta gihapon ro nga pagkaeayo. Gabilib ta kita sa sambilog ngara man ngani ho nga Bureau of, miyembro it Fire Marshal, nga sumakay dikara sa may second floor, agud maabot gid it tubi rong pila ka ulihing unit abi ra, daya eon makaron rong iya eon rong maabo nga kaeayo, kay wa haeos unit kan-on sa una, hasta sa pangaywa, pangatlo, pang-apat nga unit. Dikara sa pang-ulihi, hay may sangka fire marshal gid ngani nga nagsaka, ag tumungtong rikato sa may bintana, ag ana nga ginpapuslitan hasta sa may pinakaulihi nga porsyon daya karang establishment, agud mapaeong rong daya karang kaeayo. Ag daya, okay. So, rong mga volunteer man it Red Cross, hay iya eon man makaron para magtao man anda karang first aid. Ato may gintus-on eon nga kabahoe-bahoe nga kaeayo nga puno-puno it mga cellphone accessories, kutob sa may masalbar kara, Kasimanwang Che, hay anda karang salbahon gid. Mahusoy pa gid kita matan-aw kita sa may iba pa nga location, no, tan-awon naton, hay, oh, grabe rong pagbuligan, nakita naton rong pagbuligan it mga tawo. No, bukon eang rong mga volunteers, bukon eang aton karang mga fire marshal, pati rong mga babayi nga well-trained gid, no, nga miyembro it BFP, hay grabe man rong pwersa sa pagbira rong daya karang mga hose. Medyo nagtawhay-tawhay mat-a ngani rong aso, no? Nagsusangkiri eon man ngani rong aso, pero masakit. Masakit gid sa puwak. Malisod. Malisod, indi ka masyado makaginhawa. Iya kara, balik kita sa may una ngara, Kas Che, nga unit, una, pangaywa, pangatlo, ugdaw eon ra, Kasimanwang Che, makasubo. No, makasubo gid. Hay see-through gid, kitang-kita mo gid rong back portion, hay wa ta bubong, ag nagkaeatok-ay, nagkaeahungob rong yero. Dikara lang gid sa may third, fourth and fifth ngara nga unit, rong medyo may kahoy pa. Ag dikara eon rong focus man it maabo nga mga hose it aton nga mga bumbero. Sa ground floor, tapos may gaeupok pa ta gihapon. May gaeupok pa ta gihapon. May mga LPG pa ta siguro to sa sueod. Abo ta siguro LPG sa sueod, ha? Ay, ano, be, may, oh! Alex! Nahungob kasi rong bubungan. Baw, sus Maria. May tawo sa sueod? Oo. Ay, sus, my God. Maagtik ro aton nga mga bumbero nga nakadaya. Ay! Ag, oh, dali lang, ay, maeayo-eayo pa gid kita, eh. Basi pumsik ito man ag abuton, no? Dikara kita nagabilib gid sa trabaho it aton nga mga Sus, my God. Fire. Tuman sa kadelikado. Zero visibility human rong area. Paghungog it daya kara nga bubong, nagaeupiga eon ro iba sa kagaoy nga mga miyembro Bureau of Fire. Although may Dahan gid sa aton nga mga Bureau of Fire. Mga tawo riya, Kasimanwang Che, nga nagbulig man, nagtao tubi, no? Ay gaoy na gaoy ro aton nga mga taga Bureau of Fire. Nagagupiga eat-a ta. Halos ginabuhos eat-a ta sanda. Maalin ka abi rikaon to, tapos ma-suffocate ka pa ku aso? Sus, my God. Ma-suffocate ka't aso, eh. Rong porsyon gid nga yero, oo, rong sa may second floor. Oo. Nga bumigay na, bumigay. Bumigay, bumigay. Ag sa kaeapad gid halin it unang unit hasta sa pinakaulihing unit. Rumusga, kasimanwang Che, ag mayad nga maabtik rong daya kara nga mga bombero, ag nakaatras man eagi, ag wa sanda ra hahueugi. Nagaluha-luha eon man ngani kita makaron, no? Matag masakit man, mahapdi man sa mata rong daya kara nga aso. Galuha-luha eon man kita riya. Pero gakabilib kita sa aton ngara nga mga taga-Bureau of Fire, sa mga fire volunteers, no? Sa padayon nga pagsukong nanda despite sa sakit sa ilong, sa mata, no, sa kainit, sa kagaoy, ay daya gid, sige das gihapon. Ag compare kaina, no, nga nakikita naton nga indi masarangan it tubi rong kabaskog it kaeayo, makaron, kasimanwang Che, halos wa eon kita't nakikita, no, nga kaeayo. Pasangkiri-sangkiri lang nga spark, ag ginatutukan man eagi it tubi, ag nagakapaeong man. But the sad thing is, ugdaw eon gid, kasimanwang Che, rong daya kara nga building. May dato sa ibabaw, may gakaeayo, nakita eon man aton kara nga bombero, pinuswisan na eon man, napaeong. Ngani, puro halos aso lang gid rong iya makaron sa area sa nasusunog kara nga establishment. Ag kaina, may daya abi nga Mary Joanne Landicho Dental Clinic na nasalbar nanda, no, nasalbar nanda rong andang machine ngato. Nakita naton kaina sa may kilid, hay andang gintakpan it tela nga indi mabasa. No, so nasalbar man nanda ra anda karang machine, no, sa daya karang dental clinic. But the rest nga mga establishment ngara hay negative gid, kasimanwang Che. Ag dato ngani, ana eang gid nga suksok it sambilog ngato ro ana nga hasalbar man, wa gid limot gamit nga habuoe. Oo. Ag kon tan-awon naton makaron rong sitwasyon, wa karon gid kara't mapuslan, no? Kasimanwang Che, sa daya kara nga sitwasyon, daya kara nga establishment, tuga karon daya kara nga sunog. Ag dikara eon, rong focus tanan halos it aton nga mga Bureau of Fire sa mga kaiping kara nga mga establishment, no? Ag although may mga firewall mat-a ngani ra, pero duyon lang gid may nakatoka, no, nga mga bumbero nga sige das rong pagbasa sa daya kara nga firewall, no, sa kaingod kara nga building, ag indi eon man magtabok. May anda man karang strategy nga ginaobra, may idto sa pihak, may sa pihak, nga ginabasa rong kaiping nga building, ag iba hay dikara nakatutok sa mismo gid nga establishment ngara nga nagasunog, hasta gid nanda mapaeong da. Asto lang gid makaron rong kontra it daya karang mga Bureau of Fire, ay kung kaeayo hay halos wa eon, kasimanwang Che, no? Galing makasubong ngani nga haugdaw gid rong daya kara nga building. Daya anay, kasimanwang Che, magabalik-balik, magapanumbalik galing kita, no, kung ano rong resulta, ag kung may imbestigasyon eon ro aton kara nga taga Bureau of Fire, kung ano rong naging kabangdanan it sunog, ag kung pila posible rong damages nga naangkon. So, daya anay aton kara nga pagpatigayon it daya kara nga sangka breaking news, sunog iya sa may banwa Kalibo, partikular sa may area it Oyo Torong. Para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko, daya si kasimanwang Joefel Perucho Magpusao it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Okay, i-transfer naton daton kara nga linya kay kasimanwang JR Arante sa may portion it Cila Serna ag rikara kampi sa may portion it aton kara nga shopping center, no? Sa ana kara nga nabuoe nga mga impormasyon. Dali lang, JR, dali lang gid. Aton kara nga i-fix dong linya ni kasimanwang JR Arante para ngani makabasyada man katon it report, no? Sa rong daya kara nga nagakatabo makaron sunog sa may Cila Serna portion, ag Oyo Torong extension sa banwa kara't Kalibo. Energy Breaking News. Oras sa Pilipinas, may kapin 40 minutos eon nakataliwan oras kara it alas 12. Patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko. Aksyon sa Energy. Okay, dali lang gid ay i-activate naton man rong linya ni kasimanwang JR Arante mismo sa lugar. G, standby sa imo kara nga linya. Energy Breaking News. Okay, sa line number 4, G, please come in. Okay, dali lang gid. Dali lang gid, hay gina-fix pa naton dong linya ni kasimanwang JR Arante. Energy Breaking News. Okay. Ro nasunog ngana nga building, building da it mga pamilya Malapit, no? Ni Dr. Art, no? Malapit, ag pila abi nga ka kuan da, niyang pilang ka doors, no? I think four or five doors da nga totally wrecked, no? Wasak gid nga wasak makaron ro nasambitan kara nga building ninday Dr. Malapit, no? Ag ginakasubo gid ngani naton da, no? Hay wa gid habilin, pati ro mga commercial store sa ubos kara sa ground floor, ubos man, banwa. Wa gid it ha-save sa anda kara nga mga ginabaligya. Energy Breaking News. Dali eang, hay ginakontak pa naton makaron si kasimanwang JR Arante para ngani sa ana kara nga pinali report, no? Ag man naman si kasimanwang Mary Joy de la Cruz hay una makaron sada sa aton kara nga lugar para ngani nga i-cover duna karang nagakatabo nga sunog sa nasambitan kara nga may porsyon it aton karang Uyot Orong Extension sa banwa kara't Kalibo. Energy Breaking News. Mayad dya ngani nag-ugan-ugan, no? Ginugan iya sa banwa't Kalibo kaina, kun wa pa baw siguro. Kun mainit pa ra, masilak pa ra, basi kun abo pa ra karang dagasa. Energy Breaking News. Okay, dali lang gid hay ginahueat naton dong linya makaron ni kasimanwang JR Arante para man makabasyada imaw kun ano kara nga impormasyon ag balita mismo sa lugar. Energy Breaking News. Patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Aksyon sa Energy. Okay, oras sa Pilipinas, may aton kara nga 42 minutos nakataliwan eon dong oras kara it alas 12. Standby kamo, ha, standby kamo because ginapaninguha naton makaron si kasimanwang Mary Joy de la Cruz or else si kasimanwang JR Arante para ngani nga makabasyada sanda't dugang kara nga impormasyon ag balita mismo sa lugar, no? Nag-uoy kita ki sa aton kara nga mga firemen, no? Sa aton kara nga mga fire volunteers, hay ro iba nagapiga eon kuno, no? Sa kagaoy siguro. Ag siyempre sa kasakit kun daya karang usok ngara, no? Sakit sa mata, masakit sa ilong, masakit sa uwo, no? Now, iyan makaron sino na? Si kasimanwang Mary Joy de la Cruz. Joy, standby sa imo kara nga report. Energy Breaking News. Line number 6, Joy, please come in, Joy. Ka Sir Che, balik kita sa uman, Ka Sir Che. Yes, Joy, go ahead, Joy. Ka Sir Che, balik kita sa uman sa aton karon nga live report sa Energy Breaking News. Kara sa may Uyot Orong Extension kara, Ka Sir Che, no, makara ro aton karon nga mga bumbero hay nagailuhan eon. Actually, dikara sanda nagaluhod, Ka Sir Che, no. Gaoy eot-a ro aton karon nga mga bumbero sa raya kara nga sunog, so bag-ong baylo eang gid sa pihak pa gid kara nga mga bumbero, Ka Sir Che. Kay sa gihapon, no, sige da ro raya kara nga pagbomba nanda it kaeayo sa raya kara nga. Sobra eon sang oras, Joy, eh. Gasang oras ag tunga eon, eh. Oo. Ro raya kara nga sunog ngara, makara hay ro pila eon kara nga mga bumbero nagaluhod eot-a dikara, no, sa karsada ngara, siyempre, ro anda kara nga suksok nga fire gear ngara, Ka Sir Che, hay mabug-at, no? Oo. May anda man nga suksok ro mga nagasueod eot-a sa raya kara nga mga establisimento ngara, may suksok sanda ra nga protective gear. No? Fire protective gear. Oo. Tama ron, Ka Sir Che, nagasuksok sanda ra. Ay, siyempre, ro aso gid ngara, Ka Sir Che, no, kung maglapit kita, masakit gid sa mata, how much more ro aton nga mga bumbero ngara, nga sanda gid ra nagapalapit, no, sa raya kara nga mga establisimento, no, nagasueod, ag ro raya abi nga bug-at pa gid it aton karon nga hose ngara, Ka Sir Che, ay grabe gid ro ana kara nga pwersa, kung imong buhitan, mapisik ka gid. So, ro aton karon nga mga fireman ngara sa sangka hose, no, mga tatlo ro nagabuyot kara, Ka Sir Che, para bombahan. So, dikara sanda nagabomba, idto sa ibabaw, Ka Sir Che, no? Tapos eon man it pagbomba, wa kita makita nga kaeayo sa ibabaw. Oo. Dikara eon gid sa mga nakahilera ngara nga mga pwesto sa idalom eot-a, Ka Sir Che, no, nagapatay it sunog, nagabuga it kara nga tubi ro aton nga mga bumbero ngara. Masakit gid sa tutunlan. Kung nagahambal kita kara, nagasueod man sa aton nga tutunlan, ro kara nga aso, Ka Sir Che, masakit gid sa tutunlan ngara. Kabay pa nga matapos eon ro kara nga kaeayo, mamatay eon dikara nga kaeayo kara, Ka mga bombero ngara, iya kay nagaeutiga sa karsada ngara kay siyempre, no, hay nagasobra ta sa isang oras, pero raya kara nga kaeayo, may iya eon nga nagabulig, no, pila ka mga residente naton, mga kaeakinan ngara kasi nagabulig eon sa pagkuyot it daya kara nga hose ngara, may mga binatilyo, no, sa likod, no, mga pugo eon ka binatilyo, pero nagabulig sa aton nga tatlo ka mga bombero ngara para alalayan ro hose ngara, kay siyempre ro pressure it daya kara nga hose, ro tubig ngara, hay mapug-at, mabaskog gid kara Kas Che. Kaina ngani may sambilog kita kara nga taga-MBR nga medyo naggutok ro ana karon nga dughan kay nakalanghap it daya kara nga aso, Kas Che, no, ag pagbuga it pressure it daya kara nga tubig hay medyo umatras imaw kara, ag makaron, no, hay medyo stable man ro ana karon nga sitwasyon. So, raya kara eon sa gihapon, no, aton nga huyapon, nasa lima nga fire hose ro ginabuga sa raya kara nga establisimento ngara Kas Che, no. Rikato sa ibabaw, may nagabuga gid, kada buga it daya kara nga tubig ngara Kas Che, hay ro aso man nagadamo. Masakit gid sa mata, masakit sa tutunlan. So, Energy Breaking News. Ang kara nga kaeayo, raya lang gid ro ginapalibutan. Aso Kas Che ro nagapalibot sa area ngara. Rikara sa aton nga may Oyo-Torong sa may extension ngara Kas Che. Kung ikaw palibuton mo, kung ikaw mag-agi sa pihak man nga Iya sa likod sa may Sila Serna Campis anday kwan, Kasimanong GR. Wa man ta rikato Kas Che, okay, naabot, rikara ta gid, no, sa may side it Oyo-Torong extension ngara, pero pinaka naapektuhan it daya kara nga kaeayo Kas Che, no. So, siguro Kas Che, ma-cut lang anay kita madali, medyo nagsugod gid ro raya kara nga aso sa aton nga tutunlan kara, okay, Kas Che, delikado gid ana. Oo, sige, Joy, sige, Joy. So, sa uman Kas Che, okay, no, sa gihapon kita mag-update sa raya kara nga plastada it sunog ngara nga nagtuhaw rikara sa may Oyo-Torong extension kara. Para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko, raya man si Kasimanwang Nelly Libacao Cruz, it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Energy Breaking News. Ang may tagipusoong pagpanerbisyo publiko, aksyon sa Energy. Ano to? Fire truck it ano? Libacao Airport. Airport? Airport eon nga fire truck do umabot? Okay, dali lang gid. Patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko, aksyon sa Energy. Si Kasimanwang JR Arante abi, JR, basi nagamonitor kaina, J, sa area. Iya abi sanda nagposisyon sa likod it raya kara nga malapit building, no? Rikara sanda nagposisyon sa likod mismo para ngani maabangan if ever gid man nga gumwa rong kaeayo sa compound, sa daya kara nga residential at the same time commercial building it mga malapit, hay maatupagan niya gid rong kaeayo sa likod, no? So, iya makaron sa likod, sanday Kasimanwang JR Arante, i-try ngani naton nga i-activate ana karang linya. Energy Breaking News. Patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko. Aksyon sa Energy. Sa Energy. Kasimanwang Che Indelible, aksyon sa Energy. Sa line number 6, si Kasimanwang JR Arante. Je, please come in, Je. Yes, Kasimanwang Che, no? Iya kita makaron sa gihapon sa raya kara nga nagakatabo nga sunog sa may Oyo-Torong Street, corner Roxas Avenue. Pero iya ta kita sa likod nga porsyon iton sa siin natabo raya karon nga sunog. Kung aton nga ginatindugan makaron, raya nga sa tabok it JS1, kung makit-an mo, may iya kara nga area nga abandonado nga nasunog. Dati, hay dikara kita nakatindog. Ag nakikita naton nga sa likod don, Je, sa likod don, Je, ko rayang nasunugan nga building it mga pamilya malapit. Yes. Okay. Yes, oo. Yes, go ahead. No, Kasimanwa nga Che. Dahil may nasunog gid gali rong mga likod nga nakara, nadaeahig gid agid. That's why rong aton kara nga mga katapo sa Bureau of Fire, iya sanda makaron. Kaap gali kuno nga fire truck, una na. Ana kuno it airport nga fire truck, una na. Wa naton napan-uhan, pero aton abi kara nga napan-uhan sa likod, rong ana kara ta New Washington, ag ana kara ta Numancia BFP, no? Kasimanwa nga Che. Iya makaron sanda gin-assign sa likod. Dahil grabe rong aso, ag posible nga kung indi mo ra matatapan nga raya kara nga aso, hay madamay raya kara nga apartment nga kulay dueaw, sa likod it raya karon nga building nga kulay orange, may apartment abi di karaya. Oo. Ag, oo, kung masunog raya karon nga sa likod nga porsyon, although nga may bakante man ta ngani raya, og sunog man ta eagi raya karon nga sambitan nga area nga natindugan naton. Rong sitwasyon sa makaron, kasimanwang Che, no, sa prente kaina, bago kita mag-agto karon sa likod. Grabe, masakit sa mata raya karon nga aso, sige da song pagailingaso, ag nagguho ta ngani raya karon nga yero, nahuslog ta rong yero raya karon nga mismo nga building nga nasunog, ag kung sa siin hay ginaapula gihapon sa makaron, no, it maabo naton karon nga makatabot Bureau of Fire dahil sige da song pag-alinaso. Daya abi kara nga building nga nasunog, light material sa imaw, luma ra imaw rong mga kahoy nga nakara, kasimanwang Che. Old house abi ron, Ka Che. Yes. Oo. Rong kahoy nga bukon it basta-basta nga kahoy nga, kuan, it ordinary nga kahoy, kasimanwang Che, kundi pulido gid ra imaw eh. Oo. Dahil mabuhay it mga klase nga mga kahoy. Basi sobrang 100 anyos ngani siguro, Che, nga structure di karon don, gina-preserve nga pamilya malapit eh. Yes, oo. Oo. Kaya siguro nga rong kalayo, hindi gid imaw mapagong-pagong, no, sa raya karon nga kahoy. Oo. Dahil ano gid imaw eh, pulido gid ra ka imaw nga mayad. Oo. Mangan-angan mapagong, tas mangan-angan may makalayo man uman. Oo. Kaya kailangan gid nga before maaywan ra imaw, kasimanwang Che, hay mapagong gid imaw ra tanan. Oo. So, tanan nga mga bintana iya karon sa likod it raya karon nga mga apartment, hay ginsueod eon it aton karon nga mga Bureau of Fire. Ag anda kara nga gin-anuhan, gimubahan eon kara it tubi, agod mapagong ra imaw, indi eon magabinuhay, ay basi kon madalahig pa rong iba kara nga mga building sa prente mismo it aton nga may Roxas Avenue, kung sa diin may una karon nga RD Pawn Shop, may una karon nga botika, may una kara nga mga nagabaligya it mga spare parts, motor parts, ag mga bisikleta, no, ag mga bahog ngara sa baboy. So, basi kung hindi matapna raya sa likod nga porsyon, basi hadaean baea sanda, ag sanda mismo hay sudbon, no, it rondaya kara nga kalayo, kasimanwang Che. And again, no, rong aton kara nga situation iya sa guwa kara hay mauwan-uwan. Sin-o gasininggit ina, Che? Sin-o gasininggit ngaron? Rong aton nga mga katapo man ni Bureau of Fire. Pwede kuno hay, okay, oo, ma-transfer sa area rong iba kara nga hose, no? Oo. Agod ngani nga makabulig dahil nakikita naton kabaskog ta gihapon dong aso. Iya kara sa likod, kasimanwang Che, grabe. Oo. Sige da sa gihapon. Ag raya karon nga pula nga building, basi kung sudlon ra nana, although nga kaina, rong yellow nga building di kara sa corner gid hay nadaea. Okay. Yes, kasimanwang Che? Yes, go ahead, Che. Go ahead, go ahead. Oo, go ahead. Yes, oo. Yes, kasimanwang Che, no? So, again, ro raya karon nga yellow nga building sa may corner hay nasunog ta ari ada kara nga third floor, dong second floor hay ginsueod eon man da kara it kaayo, pero rong ara kara sa ubos hay uwa man ta, kasimanwang Che, no, nadalahig sa makara nga pang-orason. So, ruyon, nagasinaka eon kara sa likod it yero, it bubungan, rong aton kara nga mga Bureau of Fire, agod ngani mag-transfer sa iba pa kara nga area, dahil kadasig abi rong pagdaeagan, no, it raya karon nga kaayo, kadasig nakikita naton. So, kung mas mabaskog rong aso, ibig sabihin, kasimanwang Che, hay sige da sa gihapon rong pagkinagayo sa sueod, sa sueod. Correct, correct. Oo, that's right. Binaskog ta abi ro aso eh. Correct, correct. Dahil may sunog ta ra karon ang mga bubungan, mga light material sa likod ngara, delikado, no, ro iya karon nga apartment gid ang tutlong grado ra imaw, may duwang grado sa likod, abo ta karon ang mga light material sa sueod, kasimanwang Che, nga posible nga madalahig sa oras nga indi gid maapula raya karon nga sunog. Ro problema ngani, tinabunan eon, ro problema, nagbigay eon do bubong eh. Tinabunan eon nana ro second floor eh. Yes, nagbigay eon raya karon nga bubong. Oo. Dahil ngani sa anang nga kaayo kara kaina, no? Oo. Baskog rong ana kara nga kaayo. Oo. Ag rong gilid kara kaina nga kulay orange nga building, kung sa siin may nakaupa kara nga mga cellphone repair shop, may mga iba pa karang mga clinic nga nakaupa di karon, kasimanwang Che, hay naghalin eot sanda eagi, ginbuoe nanda da kara nga mga gamit. Bisan nakakuan man ta gali? Kabuoe man ta nanda ibang gamit gali nanda? Pagguwa man ta nanda? May unang nakabuo, pero sa gilid nga building, may pagitan abi nga may firewall imaw. Oo. Wa mat-a imaw nagdaeahig sa sunog. Okay. Pero bata man gihapon, Kasimanwang Che, okay, dahil sa gilid gid abi. Okay. Indi na mahambay, basi sanda masugod man da karon nga kaeayo. Oo. No? Hay dahil nga mahangin ngani kaina, karon nga mga linya kuryente, basi tungod ito. So, nagdesider lang sanda man nga magsarado anda kara nga mga establisimento, maghakot anda kara nga mga gamit, ra kaina nga mga clinic ngara, abo eaban abi kara nagaupa hay mga clinic, may salon, mayron daya kara nga bake shop dikaraya. So, ruyon gid aro mga nadaeahig. Ang aton ngani nga pila ka mga establisimento malapit sa may Kalibo Shopping Center mismo hay nag-close lat-a man, Kasimanwang Che, dahil ngani nga sa hadlok, no, kay grabe, kung imo gid tan-awon dong area hay masidumdom mo hay likupon gid na rong Kalibo Shopping Center, no, dahil sa kakadako kato. Sa kabahoe-bahoe abi ko kaeayo kaina, kita naton niya sa studio, sa station, eh. Kabahoe-bahoe ta abi. Eagko-eagko ta rong kaeayo, ang mahambaeon mo ta nga mabahoe gid rong ana kunta nga area nga pagasunugon, no? Oo. Kung wa gira hatapna, ag matabok ta imaw ra sa may Golden Arms, ruyon gid rong delikado. Ag sa tabok nga Golden Arms, kaabo-abo dikaron nga mga light materials and other buildings, Kasimanwang Che, nga pwede na. Ag ro shopping center hay kaeapit-eapit, dilapidated ro aton nga Kalibo Shopping Center, ubuson na gid. Yes. Ubuson na gid arong Kalibo Shopping Center. Oo. Wa ta gira dikara mahatapnaan, Kasimanwang Che, no, it aton kara nga. Medyo ngani nagauean-uean, GR. Kun wa pa, siguro kung masyadong init, baw siguro. Ay, Kwaresma makaron, summer season makaron, kung mainit nga mayad makara, bukon yak duyon da ana karon nga, kuanon, ana nga iguon, daeasaon. Yes, oo. Yes, dahil Holy Week ra, ay sa kita nga mga kung Holy Week, abi ngaron hay mabaskog init, grabe ro init. Oo. Makarang gid ngani gin-uean dahil kara nga may bagyo, pero kung mainit siguro, nako. Baw, sus, my God. Abo gid ang madaeahig. Abo gid. Siguro ro mga kaiping ngara nga mga Kalibo Shopping Center hay ubos gid. Yes, oo. So, ginhingeaw, no? Nagpanawagan kita kaina. Ag siyempre, gintawagan man don ro record nga mga Bureau of Fire nga halin sa iba kara nga mga banwa, mga ano, mga private, mga NGOs nga may mga part na, Kasimanwang Che, no? Ano, Kalibo Fire, ang Kalibo International Airport, hay nakabulig gid it, ag abo ra aton nga mga fire volunteers una, Che, aton nga mga fire volunteers. Oo. Volunteers. Oo. Yes, may mga personnel man ngani kara or may mga tawo man ngani kara, Kasimanwang Che, iya kara sa area nga naka-standby, nga nagabulig man it buyot it hose para eang gid nga makatao it karon nga madasig nga pagtatapna it rondaya karon nga kaeayo, iya kara sa nasambitan kara nga area, no, sa may Oyo Torong Street. Rong aton kara nga tawo, wa gihapon nagabuhin, abo gihapon kara nga mga tawo nga nagatan-aw, no, nagakit-an naton kaina ro panlulumo it kaabuan ro mga tag-iya it rondaya karon nga mga establisimento, Kasimanwang Che, hay wa it choice, wa gid it mahimo dahil ara gid, masyado gid ang nasunog rong anda kara nga ginaokupahan makaron, no? Pati ro aton nga mga firemen kaina kuno nagagugipa o nagakuan eon, nagaguhod eon sa kagaoy siguro nga mayad. Yes, yes, nakita naton, grabe, grabe ro, aside sa rondaya kara nga mga masakit sa mata ro aso hay ro, kung ikaw gali, no, kung wa ka oxygen, Kasimanwang Che, hay kung normal individual ka, ay, sus, hindi ka magbuhay. Nga aso, grabe na kasi, masakit sa dughan. Sakit sa dughan. Nagaiwas ngani, oo, nagalikaw ngani kita ito banda nga area dahil masakit sa mata, masakit pa sa dughan. Kaina, before kita makaagto sa nasambitan kara nga area, may una nga sangka eaeaki, no, nga ginasugid nga nasunog ta rong ana kara nga alima. Oo. Ag hadaea mat-a sa aton kara nga provincial hospital. But as of now, hay wa pa kita sa record. Daywa kuno, siguro. Je, daywa kuno ro kuan, do injured nga gindaea sa ospital? Kaina abi ro atong nakita, okay, samtang ginadaeagan naton dong aton kara nga Sige, ipa-verify ta ron. Tayo sa may uto. Oh, nakagubok imaw sa aton kara nga fire stretcher. Oo, patrol car, nakagubok imaw. Kasimanwang Che, gindala sa aton kara nga ospital. Ag I don't know kung may mga, hindi pa gid abi nahambae naton makaron, no, kung tanan baea sanda bag-o natabo rong sunog ra hay nakaguwa, no, mga. May fireman pa kuno nga nadanlog kaina baea, una? Yes, oo. Ginampos na kuno. Okay. Yes, sari-sari, Kasimanwang Che, raya karon nga mga fireman naton, ang mga volunteers rong may mga naninahan, may mga nagpanghuya, syempre hay grabe ang sitwasyon kaina nga to, daealian, paspasan, mabahoe abi ro ana kara nga ginkaon nga area. Bukon eot-a imaw sangka baeay ra ang mahambae naton nga madali, ta kunta rong pag-apulat apoy, daya building-building, Kasimanwang Che, nga ikit-ikit rong mga building nga posible nga madaeahig rong kaabuan nga mga establishmento kon indi eagi mataw-an it raya karon nga pag-apulay it sunog. So, sa makaron, kasimanwa Che, no, kita gihapon sa likod, mabaskog eon gihapon rong aso, nagsaka eon, no. Standby eang kamo una, G, ha, sa area, ha, standby eang anay kamo, i-reactivate anay naton uman si SM una gihapon imaw sa area, nag-abot kuno ro fire truck halin it Kalibo Airport, ana't Civil Aviation Authority, no? Yes, G, go ahead, G. Oo. Yes, iya kami gihapon sa likod. Ag magatao, dugang gihapon kita kara nga information, mangan-angan sa aton nga pagbalik sa dugang pa kara nga nagakatabo iya sa raya karon nga sunog, iya kara sa Oyo Torong Street, ag corner Roxas Avenue, Kalibo. Kaibahan naton si kasimanwang Rachel Clarito, ag with Carlos Sunir. Ako si kasimanwang JR Arante, kasimanwa ko, palangga ko. Patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Aksyon. Okay. Standby kamo, ha? Standby kamo because indi gid naton pwedeng mabalibaran da. We will pause for a commercial break. Then, mabalik kami, ha? Mabalik kami. Dali eang gid. Mabalik programang Aksyon sa Energy pagkatapos siya man kara. Life Extension Vitamin D3. Ang taong may mababang level ng vitamin D sa kanyang dugo, malaki ang chance na mamatay kung magka-pneumonia. Ang vitamin D3 supplementation nagpapalakas ng ating immune response sa mga infections dala ng bacteria, viruses, fungi at iba pang pathogens. Nag-a-active din ang ating antimicrobial peptides o ang chemical na pinoproduce ng ating katawan kung tumataas ang ating vitamin D3 level. Ito ang rason kung bakit natin iniendorso ang Life Extension Vitamin D3, dahil marami na ang nag-aalala sa kanilang health. Pero sigurado tayo na ang supplementation ng Life Extension Vitamin D3 ay totoong makakatulong para labanan ang sakit na dulot ng pneumonia. For stronger immunity at para maiwasan ang pneumonia, dapat uminom araw-araw ng Life Extension Vitamin D3. Life Extension Vitamin D3, the number one trusted brand of vitamin D3 by the medical doctors in the Philippines. Life Extension Vitamin D3, the science of a healthier life. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buah merah, aloe vera extract, guyabano, grape seed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen, at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magju-juice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga botika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Southern Gold Coffee Mix. Ako si Julius. Choosy ako pagdating sa kape. Karamihan kasi na nabibili, nakakaumay. Pinatikim sa akin ng office mate ko ang Santon Gold Coffee Mix. Nasabi ko talaga, ito ang hinahanap kong lasa ng kape. Perfect talaga. Southern Gold Coffee Mix. D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka athlete. Dako gid ang naibulig sang D3 Bio tungod ginapapag-on niya akon maskulo sa adlaw-adlaw ko nga aktibidades pareho sang pag-ehersisyo. D3 Bio, ang D3 nga may VCO, ang VCO nga may D3. Nagapalandulom bala ang imo panulukan? Magalingin bala ang imo nga ulo? Masami nagapangihi? Masami ginauhaw? Basi may diabetes ka na? Mag-DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado. DTX 500. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himo sa Santon, soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Herbal Soap. Epektibo kag puno sang moisturizing formula. Santon Plus Herbal Soap. Ginapalum-ok ang panit. Ginapahamis ang kutis para sa feeling healthy skin. Santon Plus Herbal Soap. Healthy beauty, affordable price. Mabakal sa mga botika malapit sa inyo lugar. Santon Plus Herbal Capsule. Odessa Alnasan, taga Iganya. Born kang bata ko nga may bukol tana sa ana baga. Nag-take ako kang Santon Plus Herbal Capsule. After 2 weeks, nagtupos run dya. Santon Plus Plus kag Pure C Vitamin C. Epektibo! Santhon Plus. Santhon Plus Herbal Soap. Ako si Kent Figueroa, taga-Antique. Ang problema ko ay dami ng pimples ko at ang lalaki pa. Matapos kong gamitin ang Santhon Plus Herbal Soap, nawala ang aking mga pimples at pumuti pa yung balat ko. Santhon Plus Herbal Soap. Gamit na! Santhon Plus Herbal Soap. Give me hope, Rugini, Rugini, Rugini. Give me hope, Rugini, Rugini. Engineer Rugini Audric Villar for Mayor it banwang Banga. Si Rugini Villar masaligan, may planong himuon para kinyo. Magserbisyo't matuod ag progresibo, atong Banga handom ro pag-asenso. It dinyugon si Rugini Villar, sa kamangairan masaligan imaw. Sa pagka-mayor saligan atong iboto, o Engineer Rugini Audric Villar. Oh, give us hope, Rugini. Hope, Rugini, give us hope, Rugini, sa pagka-mayor. And give us hope, Rugini. Hope, Rugini, sa pagka-mayor it banwang Banga. Oh, give your vote to Rugini. Vote, Rugini, give your vote to Rugini sa pagka-mayor. And give your vote to Rugini. Vote Rugini sa kadaeagan it banwang Banga. Oh, give us hope to Rugini, to Rugini. Hope, Rugini, give your vote to Rugini sa pagka-mayor. And give your vote to Rugini, to Rugini. Banwa it Banga, musunyon ag atong iboto, Engineer Rugini Audric Villar. Kadaeagan ko, kadaeagan naton tanan. Masaligan paadto sa kadaeagan it Banga. Engineer Rugini Audric Villar, iboto sa pagka-mayor. Engineer Rugini Audric Villar para sa kadaeagan it Banga, para sa diretso nga pag-asenso. Ating suportahan ang nag-iisang Rugini Audric Villar para sa infrastructure, environmental programs, economic livelihood, agriculture, and for the youth. Engineer Rugini Audric Villar for Mayor. Ro tawo mabuot masaligan, ginahangean imaw it atong banwa. Si Engineer Rugini nga may prinsipyo, maapitan mo kung may kinahangean. Indi gid malisdan ro taga-Banga, kung imaw ra atong maging ama. Sa pagka-mayor atong suportahan ra, mag-ugyon kita mga taga-Banga. Oh, give us hope, hope, Rugini, hope, hope, Rugini, give us hope, Rugini, sa pagka-mayor, and give us hope, Rugini, hope, hope, Rugini, sa kadaeagan it banwang Banga. Oh, give your vote to Rugini. Vote, vote, Rugini, give your vote to Rugini sa pagka-mayor. And give your vote to Rugini. Vote, vote, Rugini sa pagka-mayor it banwang Banga. Oh, banwa it Banga, musunyon ag atong iboto, Engineer Rugini Audric Villar. Kadaeagan ko, kadaeagan naton tanan. Masaligan paadto sa kadaeagan it Banga. Engineer Rugini Audric Villar, iboto sa pagka-mayor. Sponsored by Banga Balikbayan. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang-buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa, kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Pangga, relaxing resort ba ang hanap mo? E-enjoy ang weekend sa Jawili Blue Starfish Resort. Bukod sa pool, meron ding bar and billiard hall. Halos kumpleto na ang amenities ng resort na ito na by the beach pa. Perfect din sa sunrise viewing, kaya kung relaxation at recreation ang hanap mo, pack your things at arat na sa Jawili Blue Starfish Resort sa Tangalan. Para sa karagdagang katanungan, tumawag lang sa 0947-662-4574. Life Extension Vitamin D3. Ano ang stroke? Ito ay isang medical emergency. Meron itong dalawang klase, ang ischemic at hemorrhagic. Ang mababang vitamin D level sa dugo ay nagpapataas pala ng panganib na maka-experience ng stroke ang isang tao. That is the reason why patuloy namin kayong hinihikayat na uminom ng Life Extension Vitamin D3 Supplement. Recommended din ito ng mga medical doctors. Gawa ng isang prestigious company na Life Extension Foundation sa Florida, USA. Always remember, dapat uminom araw-araw ng Life Extension Vitamin D3. Ang Life Extension Philippines may offer na libre pero de-kalidad na medical check-up for your convenience and saving. Kasama ang aming mga medical doctors na magbibigay ng libreng reseta, prescription at konsultasyon for prevention and intervention sa anumang mga sakit. Life Extension Vitamin D3, the number one trusted brand of vitamin D3 by the medical doctors in the Philippines. Life Extension Vitamin D3, the science of a healthier life. Ang sustansya ng fruits and vegetables na kailangan ng buong pamilya nasa juice drink na rin sa SJ5 Supreme. Ang SJ5 Supreme ay 10-in-1 nutritious drink. Taglay ang anim na masusustansyang prutas na may iba't ibang benepisyo sa katawan. Meron din itong moringa, carrots, at stevia. Mayaman sa vitamins A, C, and E na nagpapalakas ng immune system, nagtatanggal ng toxins, nakakatulong para maiwasan ang sakit na cancer. SJ5 Supreme, pinapababa nito ang blood pressure at cholesterol level at tsansa ng atake sa puso. SJ5 Supreme, fruits and vegetables powdered drink juice. Mga tamad! Tingnan mo ang mga langgam. Ikaw na taong ubod ng tamad. Pamumuhay niya'y masdan mo. At nang ikaw ay mamulat, kahit sila'y walang pinunong sa kanila'y nag-uutos. Nag-iimbak ng pagkain sa tag-araw. Taong tamad, mananatili sa higaan. Kailan ka babalikwas sa iyong pagkakahimlay? Proverbs 6:6-9, MX3, tagapaghatid ng magandang balita. Mga kakompra, panalo ka! Padayon ro bugas ayuda. Balik bugas promo lang kita. Sa Allen's Mart ag Allen Merchandising kamo mangompra ag may raffle ticket promo ka na. Dag-an ninyo bugas, 40 ka sako, dagdag ayuda sa lamesa. Raffle promo namon kinyo kumo suki kamo sa Allen Merchandising ag Allen's Mart. Buenas ka, kapin ro imong baraka. Shop now at Allen Merchandising ag Allen's Mart. Masadya ini kag dako nga swerte kay ang bugas libre. Sa gihapon, sa mga suki, abante na! 40 ka sako nga bugas, winner ka! Sa Allen Merchandising ag Allen's Mart, nagapanubo kami kumo kamo pinagabi. Per DTI Fair Trade Permit Number RVI-AKL-01-002, Series of 2022. Walang kinikilingan. Walang takot at higit sa lahat, patas sa pamamahayag. Weighed and balanced news and opinion. Weighed and balanced news and opinions. This is Aksyon sa Energy. Patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Aksyon sa Energy. Energy Breaking News. Okay, balik anay kita makaron sa aton kara nga pag-ililiba. Oras sa bug-os kara nga Pilipinas, may kapin 10 minutos nakataliwan oras kara it ala 1. I-reactivate anay naton dong linya ni kasimanwang JR Arante or kasimanwang Jopel Magpusaw mismo sa area para sa dakarang additional information ag report. Kasimanwang SM Jopel, standby sa imo kara nga report. Energy Breaking News Report. Report. Energy Investigative Report. Patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Aksyon sa Energy. Okay, naka-standby si kasimanwang Mary Joy de la Cruz. Okay, si Mary Joy. Okay, kasimanwang Mary Joy, please come in, Joy. Basta, Che, live sa gihapon kita ya sa aton karon nga may area. Sa kuson ngani, no, ro raya kara nga sunog ngara, Ka Che, madya Sa sueod kara pag-ungon man, no? Naapula na. Bali, iya nagatindog sa liwan, no? Raton karon nga mga taga-fire, bali, madya nagpundo man sanda kara nga pagbomba, madya kang ka-hose lang man or nagpahuway siguro ro aton karon nga mga bumbero kara, Kas Che, sa aton karon nga may area. Ro aton lang nga makit-an, no, iya sa aton karon nga may area, ruray kara nga madabog nga aso. Aso. Ag dugang pa karon, iya man gali nagaresponde, nagabulig man ro aton karon nga CAAP sa aton karon halin nga Kalibo Airport, kara, Kas Che, nagbulig sa rikara nga sunog ngara. Grabe gid ro rikara nga aso nga ginabuga it rikara nga aso nga, Kas Che. So, rikara, no, sa area naton hay medyo paeungon man ro rikara nga kaeayo, aso lang gid aton nga nakit-an. Ag kaina gani, base sa aton karon nga info nga nabuoe, bali ro sa ibabaw gali kara, Kas Che, no, tag-unga baga ni Doc Arthur. Oo. May pila kara nga napaso kara, Kas Che. Oo. Ag mayad ngani maswerte nga ro rikara nga senior citizen ngara, nga una sa 94. Pila ngani ro edad ni tagmagueang iya, sir? 95 baga? 95? Nakapanaog ba ta eagi, sir? Oo, panaog ko ta eagi ito. May pwesto man ikaw iya? Ara, pwesto. Ito ko sa ipin ko gid ro akong ga-board abi ko sa likod. Ipin ko gid ro firewall ay wa mat-init kaina. So, isip ko, hindi man magkuan gid siguro, wa mat-init ro dingding. Aya ka man kaina sa tabok kag nag-umpisa ro kaeayo? Ito ko sa, baga, katueog sa boarding house, baga. Sa ibabaw ngara ikaw ina ga-istar? Sa idawom ta ako. Sa idawom ikaw? Nakabati man ikaw eupok? Wa mat eupok. Ginakano ko ngani kaina, basi may mag-eupok nga mga tangke ba't gasol ngaron. Wa mat. Pero, siin kita halin, no, sa imong pagtansya, siin halin ro rikara nga kaeayo? Kaeayo, tan-awa ro kuan, no? Ibabaw? Ibabaw ro. Yata, tan-aw, yata sa... May mga napaso sa ibabaw kara, sir? Wa ako sayod. Sa siin nga ibabaw, second floor o third floor, Joy? Bali, ro raya abi nga area ngara, Kas Che, no, second floor man lang ra. Sa ibabaw, hay ro ginapanag-iyahan ninday Doc Arthur. Residential. Oh, residential da. Okay. Tapos masunod, lipat ako sa pangagan, anday, kuan, Dimas karon, ya, si Nay Abner nga to nga, kuan, no? Nga mga sa ibabaw ga-istar ngaron, sir? Dayang bilog ngara hay ano, sa kuan ta nanda? Ancestral house. Ancestral home. Ancestral home. Ancestral home nanda. Oo. Sa idawom hay sunog man, sir, no? Sa idawom, wa masyado nasunog. Ang mga parte eang gid nga nasunog, pila ka mga Ibabaw ta ro kaeayo. Sunog gid ana. Oo, nadamay eang gid sa idawom ngara, sir. Nadamay eon don, arang kay ano ngara, oh, kay sa dental clinic ngara, sarado abi. Mao ron nga wa na nabuksi. Ubos. Siyempre, ubos imaw ka, ano. Kita, wa ta matugmatan, no? Wa ta iya ro tag-iya it karang dental clinic, kara? Wa man imaw iya abi. Anang mga tawuhan? Wa man, sarado ron, sarado. Sarado ta gali ra. Operate ta o wa? Operate pa ta. Operate, pero sarado. Sama lang kabukas. Pero kung habuksan ta eagi, ag iya ro rikara nga nagapanag-iya ngara. Oo. Basi salbar pa? Salbar pa ro pila ka mga gamit sa sueod. O, anang sa dental clinic na ron, hay kara ugdaw na, ubos, eh. Pero sa dental clinic, sa idawom, raya ro ugdaw. Oo. Ugdaw gid raya. Raya ngara nga baligyaan it mga street food ngara, sir, ubos man? Ubos siguro, tao, kita mo man. Oo, oo. Ika to sa unahan, wa man ta nakaabot to kaeayo, no? Itong sa idawom to kay doktor ko na to, nga. Pila ka mga establisimento ika sa idawom ngara, sir? Oh, isa, one, two, three. Mga an-om tanan, o? An-om, an-om. Mga tatlo ro sunog gid, ano? Itong kuan, itong daywa ito sa kanto, wa man ta. Oo, oo. Problema ngani karon, Joy, kasi wa pa habuksi, sirado ro iba ngaron, eh. Ro problema karon, Joy, do iba ngaron nga sirado nga establishment, basi ba wa kita nakasayod, nakapenetrate to kaeayo sa ubos? Bali, ha, ginbringka lang ra ka. Ginbringka lang. Okay. Pero ro mga gamit sa sueod, sa rikara nga Ina man ta. Clinic, wa man ta naalin. Nasunog ta ra ka sa. Ay, no, patay. Hambae ko gid. Sarado abi ra, wa iya kuno ro tag-iya, ag ginbringka lang. Ay, siyempre, pagbringka, hay sunog ta ro rikara nga sueod ngara ka sa. Sa init siya abi nana, Joy, gabi agi ron. Ro init siyang baga. Oo. Pila eagi ka mga, sa idawom, kung sa ibabaw hay upaw, no? Sa idawom kara, pila ka mga pwesto ngara hay naugdaw man do anang mga gamit sa sueod kara ka sa Che. Ag ro rikara nga mga napaso ngara hay ginbueong eon man, no, ha, lapatan eon man it rikara nga first aid. Ag maswerte nga ro rikara nga senior citizen sa ibabaw hay nakapanaog man ta ha alalayan, ag ano man ta, Kas Che, madya ngani nga wa man ta na totally gid nga nadamay nga mga persona nga naga-istar ag iya kaina samtang nagaumpisa ro rikara nga sunog ngara, ka-Sachi. Makara hay ro aton nga mga bombero hay nag-ano sa anda karon nga mga hose ngara, no? Actually, siguro, kut-anon naton kung fire out eon, pero ro aton abi mga bombero ngara, ka-Sachi, hay nagapupahuway eon, pero rikara sa pinakapunta ngara hay rikara ro sambilog nga hose nga ginagamit it aton karon nga mga bombero. Wa nagamit ana it CAAP nga fire truck, Joy? Sa ulihi nag-abot eh. Hagamit bo CAAP nga fire? Wala na siguro eh. Hagamit, hagamit. Nagpaguwa sanda, ka-Sachi, it anda karon nga hose, ro aton karon nga taga-CAAP. CAAP. Hagamit mat-a ro anda karon nga hose. Sanda ro pinakaulihi karon nga, okay, good. Nagaresponde, nagbulig sa rikara nga natabo nga sunog kara, ka-Sachi. Makara ro aton nga makit-an lang sa aton nga area, ro rikara nga madamo nga aso. Gasakyan kita sa tutunlan, ka-Sachi, ro rikara nga aso, ro aton nga mga bombero hay nagatindog eon iya, no? Milyon ra, Joy, ro estimated damage kara? For sure kara, ka-Sachi, no, maabot kita sa milyon, no, kara nga damage sa natabo kara nga sunog, ka-Sachi. Okay, ina si SM pa? Si SM una pa sa area, Joy? Wara abi kami magkaibahan kara, ka-Sachi. Okay, si JR una pa. Siguro, iya pa lang sanda sa, nagtunga-tunga abi kami it area kara. Sige. Kara ako nakaplastar sa aton nga prente gid mismo. I-wrap up lang, Joy. I-wrap up lang. Agud makuan kita, mapagumbay-gumbay kita sa aton karang special coverage sa karang natabo nga sunog. Yes, ka-Sachi, no. So, sa uman, ka-Sachi, no, almost fire out eon man. Ay, nagasueod pa ta gali ro aton karon nga mga bombero. Rikara sa pinakapunta, ay gina-check pa sa sueod kara, ka-Sachi, kung may kaeayo pa ta gihapon nga dapat ongoing. Basi iwanan baga kumuan human. Mag-spark human. Oo. Rikara nga aton nga sueod ngara, ka-Sachi, ano, sa pinakapunta it rikara nga, ano, rikara nga baeay. Ano ra, sa idaeom ra kasi rikara nga ground floor? Anang ground? Clinic. Okay. Sa idaeom ra, ka-Sachi, no? Pwesto man imaw ra, hay nagasueod eon do aton karon nga sambilog kara nga bombero para i-mapping, no, kung basi may habilin pa nga kaeayo. Kaeayo. Idto sa aton karon nga area kara, ka-Sachi. Rikara, gina-mapping eon do aton karon nga ibabaw ngara it aton karon nga mga bombero, gina-check kung may kaeayo pa nga nagabuga sa sueod, tagsa kara ka mga pwesto sa idaeom, ay ginasueod eon it aton karon nga mga bombero kara, ka-Sachi, no, for mapping lang, no, para ma-check dugang kung may kaeayo pa nga naga-exceed sa sueod mismo it rikara nga pila ka mga pwesto sa idaeom ta, ka-Sachi, no, it rikara nga ginhalinan it kaeayo ngara, ka-Sachi. Makara ro aton lang nga makita. Do pamilya malapit, wa kaw ta kita, Joy, ina, sa pamilya malapit? Negative, ka-Sachi, no, okay. Sa sanda ra nagkadto sa, matag daean sanda ra sa sangka lugar ay, siguro ay, siyempre, ro rikara nga aftershock sa natabo kara, ka-Sachi, ay maeangat-eangat gid sa rikara kaina kit ag magueang ato hysterical nga mayad, very emotional. Kasi may sentimental value kano rikara nga baeay, Joy. Anda ta abing ancestral house. Kita mo, gin-preserve nanda ro kahoy ngaron, bukon ta't ordinaryong kahoy ron. Tama, kag mga datihan pa, datihan pa tang kahoy. Rikara nga gingamit nanda kara, ka-Sachi, ay raya gid siguro ro, ginapa-renovate eang nanda, ginapa-repair, pero wa gid nanda ginapawaska ron. Tama, ka-Sachi, pero makara ro plastada eon it rikara nga ancestral house ay Kun hindi ako magsaea, mga century old eon siguro nga kuan da, nga building. Tama. Oo. Wa pa ta ako kara, ka-Sachi, ay. Wa ka pa ta siguro ngani, Joy. Wa pa ta siguro. Wa ka pa. Ro rikara nga ancestral house ngara. Wa pa ta ako ha. Naunga, wa ka pa. Basi kun wa pa ngani ganubyuhanay si papa mo kag si mama mo. Tama, ka-Sachi, wa pa ta siguro. Oo. Ay makara, ka-Sachi, no, ay sa sueod kara, aso lang halin sa rikara nga mga light materials nga nasunog, no, ugdaw gid ro rikara nga sa idaeom pila ka mga pwesto ngara, rikara nga Mary Joanne Landico Dental Clinic ngara, ka-Sachi, hay ugdaw man, ro rikara nga Dimas, rikara nga ano ra, Dimas, di ko makita abi, no, hay ugdaw man da, ka-Sachi, no, nagahilera. Rikara sa idaeom mismo it rikara nga pwesto nasunugan ngara, ka-Sachi. Makara hay naga-mapping eon do aton karon nga mga bombero. Nagpu-pull out eon iba nga mga fire trucks o una pa sa area? Una pa man, ka-Sachi, ro aton karon nga mga bombero ngara. Oo. So, rikara nga nag-coordinate, no, sa rikara nga sunog ngara. Ano nga mga bombero, ano nga mga fire trucks una, Joy, nga nag-augment sa aton kara nga Kalibo Fire Station? Numancia Fire Station, New Washington, ag CAAP, ka-Sachi, no? Wa ro kuan, wa ro Makato ag Libacao una, banga wa. May sa likod pang mga fire trucks, eh. Kutan-on naton. Sige, sige. Sige, Joy. Alin pa gid nga fire station do nag-agto ya, ma'am, nagresponde? Banga. Ag alin pa, ma'am? Numancia, New Washington. New Washington, Banga. Sa Che no ro Libacao, wa ta gali. Libacao, ma'am. Wa iya ro Libacao. Wa ro Libacao, okay. Bali New Washington, Numancia, Banga, Makato, ag ro Makato. Kalibo sa Che no ro reka ra nga nagbubuligan para matapos. Fire out inda, ma'am? Wa pa. Wa pa gid. Naga-mapping pa, ma'am. Under control. Pero under control. Pero under control na. Under control na ka sa Che ro reka ra nga sunog nga raya sa aton karon nga may area. Ag maeangat-eangat gid ro reka ra nga natabo, no, makara nga kasuhubo gid ta ra. Nga nagabatyag kita. Sige pang inuean na, Joy, sige pang asaw-asaw nga uean. Kung ano hay, umpisa abi man na kaina, nagainuean ta gihapon, no? Okay. Actually, nakabulig man it sangkuruti ro reka ra nga pagbuhos it uean nga sa aton nga mga bumbero para makabulig sa ana karon nga pag-abugay it reka ra nga tubi, no? Ka sa Che sa reka ra nga sunog. So, makara under control eon ro aton karon nga. Sin-o ngani ro aton nga fire chief sa Kalibo, ro aton nga BFP chief sa Kalibo? Ma'am, aton nga BFP chief sa Kalibo? Senior Inspector Arden G. Bedonia. Pero do amo ni OIC ya makaron, ma'am, si Sir Villanueva, ma'am. Oo, ma'am. Busy pa abi ka sa, okay. Sa aton nga, oo. Doon na lang siguro kita, no, sige, sige, sige. Na sa aton nga mga bumbero, oy man sanda ra. Thank you gid, ha, sa inyong bulig. Thank you gid. Iya, ro aton kang mga bumbero, ro aton karon nga taga-munisipyo, iya man ka sa Che nagbulig, iya man kay nakara si Kagawad Melgarejo, no? Nagbulig man it buyot. Toto Kim, si Konsehal Kim. Okay. Tama ka sa Che, nagbulig man sa reka ra nga pag-apula it kaeayo, iya man ro aton karon nga mga katapo it MDRRMO Kalibo, nagbuligan man sanda ra para maapula eagi, no, nagasueod man sa 2 oras ro reka ra nga kaeayo nga nagtuhaw. 2 oras gid, Joy. Makara nga adlaw sa Martes, Abril 12. Ka sa Che, no, makaron sa aton karon nga may area, sa reka ra nga kasagsagan nga nagabatyag kita sa reka ra nga pag-uwan-uwan, ag basi magbaha-baha, pero Do Aklan River, Joy, nagbaskog eon mat-a kuno? Doon ngani kara ka sa Che, okay. Pero masakit kita sa part it reka ra nga mga nasunugan ngara, ay nagabatyag kita matuod kara nga posible nga pagbaha-baha ag makara pa ro natabo, nakibot gani kita kara kaina, nga samtang nagauwan-uwan ngara, ro aton nga ginabantayan, ro reka ra nga pagbaha. Nakibot ana kita kara nga ro reka ra nga eangit it ana hay nagaitom. Gali may sunog to tana nga natabo rikara sa aton karon nga ancestral house ngara ka sa Che, no, ag sa pila ka mga pwesto. Ancestral house, mga Malapit. Oo, ka sa Che, no, sa reka ra nga nasunugan ngara ka sa Che. So, makara sa uman under control eon it aton karon nga mga bombero. Fire out na. So, reka ra nga sunog ag naga-mapping lang sanda kara ka sa Che, no, sa ibabaw ag sa idaeom it reka ra nga area ka sa Che. Sige, Joy. Go ahead, finally, Joy. So, raya ka sa Che, ro aton karon nga final report maghalin sa aton karon nga may area of responsibility. Bali, full force da it team it Energy FM, no? Para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko, raya man si kasimanwang Mary Joy de la Cruz it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Investigative Report. Okay, dali lang gid, ay ipa-check ta't uman, no? Ipa-recheck ta't uman dong linya ni kasimanwang JR Arante para maka-file ko ana kira nga final report, no? I-wrap up lang naton dong report katon nga mga reporters sa field nga nagbulig, no, it basyada it report katon sa natabo nga sunog rikara sa may extension it may Oyo-Torong sa banwa kara't Kalibo. Magapit da, no, sa aton kira nga may Kalibo Shopping Center. Energy Breaking News. Ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko. Aksyon sa Energy. Okay, dali lang gid ay aton nga i-check dong linya makaron ni kasimanwang JR Arante mismo sa lugar. J, standby sa imo kara nga report. Energy Breaking News. Energy Investigative Report. J, please come in, J. Yes, J. Go ahead. Yes, kasimanwa Sir, ang aton kara nga mga katapo ta Bureau of Fire hay nagapahuway-huway man bangod ngani nga natapna man da karon nga nasambitan kara nga sunog, iya kara sa may prente nga area. May nagabomba lang pero sambilog, para lang gid masigurado nga mapatay ra karon nga mga baga, no, nga natabo kara nga sunog iya kara sa nasambitan kara nga area. Ag ginaayos nanda kara nga mga hose. So far hay wa man gid nagtapik sa iba nga gilid nga building ro karon nga nasambitan kara nga sunog. Pero sa likod kato nga porsyon hay naga-continuous man sa gihapon ang pagbomba kara tubig. Maaso sa gihapon rong aton kara nga area, kasimanwang Che, iya kara sa nasambitan kara nga sunog. Iya man ngani kaina ro aton kara nga mga, medyo masangas abi, di kita kabati. Kaya iya man kara kaina, kasimanwang Che, ro daya kara nga mga Yes, go ahead, Je. JR. Ay, yes, ano, kasimanwang Che, no, sa pagpadayon naton, ginabaktas naton rong way paagto kara sa Roxas Avenue para ngani nga, oo. Yes, no? Iya kato sa may prente gid mismo, nagdipa kita rong aton kara nga mga Katapos Bureau of Fire. Hay niya nga ginapagong gihapon, kasimanwang Che, ginasugod-sugod, may mga baga-baga pa ta abi, di kita mapagong-pagong sa may sugod gali nga bandang area. Kahoy abi, no? JR. May mga kahoy pa ta siga. Duyon siguro nagaaso, imagine mo kahoy nga kabuhay-buhay eot, no? Ruyon. Ruyon nga kahoy, kasimanwang Che. Pero matawhayon man dong situation as of this time, matawhayon man. Idto lang gid sa may likod nga porsyon ro ginaburubombahan it raya karon nga tubig it aton nga mga Katapos Bureau of Fire. Oo. So, maaso ro aton kara nga area, rong aton nga BFP ba nga iba kara mga Bureau of Fire, iya makaron, no, iya rong aton kara nga MDRRMO, nagauro-istorya eon for investigation, further investigation kara, kasimanwang Che, aga ginasugid nga may daywa ka mga Bureau of Fire eon, I mean, kaina, rong naminahan sa nasambitan kara nga sunog, aga gintaw-an man it nagakaigo kara nga pagpugong it aton kara nga mga taga Philippine Red Cross nga naka-standby, aga iya kara sa nasambitan kara nga area, kaibahan rong aton nga MDRRMO Kalibo, no, nga kung sa siin hay indi maiwasan nga indi maninahan, no? Dahil ngani ngara rong mga yero ngara, iya kara sa area, gabagsak, kaina may mga nabagsak kara nga yero. So, duro delikado, aga mahambal naton do situation naton makara iya kara sa may banwa sa Kalibo, grabe, mabahoe nga impact ra, kasimanwang Che, sa aton nga Kalibonhon, especially sa aton makara nga ginapangatubang, ag sa mga owners. Ag may mga negosyo, tag-anat baga, ag may mga negosyo sa ubos ngaron. Imagine mo. Oo, iya kaina, no? Pero di pa naton maistorya, na-shock pa sa rondaya kara nga natabo makaron, kasimanwang Che, sa rondaya karon nga mga tag-iya, mga negosyante ngara, imagine, maeumae ro anda kara nga maging pondo, iya kara nga kwarta, no, para sa anda pagpatinindog it anda kara nga negosyo. Siyempre, mga clinic, ara, imagine mo, agyan ka it pandemic, tapos human gaumpisa ka kunta, naga-start up eon imaw. Para mabuhi-buhi man kunta, tapos sunugan ka, baw, grabe. Oo, mga bag-o pang manhingan dadi karaya, kara, kasimanwang Che, ro nga nagaupa sa nasambitan kara nga nasunog nga establishment, building nga duwang grado nga building, kundi ngani nga ro anda kara nga mga gamit hay bukon it basta-basta, daya kara nga clinic, dermatology clinic, mga optical clinic kara hay bukon it basta-basta ro anda kara nga ginpundar, no, nga kwarta para makapagpatindog eang it rondaya kara nga negosyo. So, aside dikara sa nasunog ngara, siyempre, apektado man rong mga nagabaligya ngara it motor parts since daya hay wa man ta matuod natupok it kaeayo. Pero siyempre, nabasa rong anda kara nga mga gamit, nabasa rong anda kara nga mga ginbaligya dahil ngani nga ginbombahan man eagi sanda kaina it tubi para indi eon magtapik ron daya kara nga kaeayo. Kaeayo sa pihak, no? Pero mahambal naton nga medyo duro delikado ngani ra dahil do ana kara nga second floor, at the same time, rong ana kara nga third floor, hay sunog gid mat abi ra, kasimanwang Che, no? So, siyempre, hay siguro kinahanglan nga mag-evacuate man ra sanda sa idalom dahil once nga masunog rong imo karon nga building, medyo Bukon eon dun imaw stable, eh. Bukon eon dun imaw stable, oo. May posibilidad eon dun nga ma-collapse. Oo. It sunog. Oo. So, daya ngara nga sa RD Pawnshop, sa parmasya ni Doc ngara, I don't know kung ano anda kara nga pagahimuon, although nga wa sanda ra nadaeae sa sunog. Pero rong ibabaw nga ginaokupahan nanda, hay sunog imaw. Sunog imaw kaina, dahil ngani nga nakatabok abi rong kaeayo, rong may firewall man kunta, pero Rohas ta imaw sa second floor ro firewall. Pero karayo, hay idto umagi sa third floor, idto ro nauna kara nga nasunog, kasimanwang Che. Sus, my God. Okay. Okay, go ahead, go ahead, Che. Oo. So rayong, kasimanwang Che, aton kara nga maihatod anay kara nga report, since rong aton kara nga mga team, gina-ano naton, no, ginadayaw gid naton rong mga nagbubulig kara nga mga BFP coming from different municipalities, sa rondaya karon nga ginapangatubang makaron sa raya karon nga natabo nga sunog iya kara sa may banwa it Kalibo, particular dikara sa may Oyo Torong Street, ag continuous man gihapon karon do investigation, continuous pa karon mga dugang nga update naton naghalin sa aton mismo nga BFP, ag sa aton don nga mga taga-LGU, kasimanwang Che, hay ro nakita naton rong sitwasyon it raya karon nga mga boarders, may mga boarders abi sa likod. Idto ra sa nakaina sa may gilid shopping, nagasalimuko, medyo mga napanghuyahan rong anda kara nga mga gamit, basa gid, nag-uli halin sa anda kara nga trabaho, no, nanlumo gid. Maskin ikaw mismo nga bukon ka tag-iya sa rondaya kara nga sunog, mas manlumo ka, medyo very emotional gid ro natabo kara nga sunog, makarauman iya nga natabo. Mabahoe nga sunog iya kara sa may banwa it Kalibo. So, rayna, kasimanwang Che, ro aton kara nga maihatod nga balita ag update sa raya kara nga natabo nga sunog, with kasimanwa nga Rachel Clarissa, ako si kasimanwang JR Arante, kasimanwa ko, palangga ko. Energy Breaking News. Patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Aksyon sa Energy. There you are, dong wrap-up report katon nga mga reporters nga naka-deploy sa field sa dikara nga natabo nga sunog dikara kampi sa may Oyo Torong Extension, in particular sa ancestral house it mga pamilya Malapit ni Dr. Art, no, aton nga amigo gid ra, no. Ginakasubo ko gid, no, dikara natabo makaron nga sunog iya sa banwa't Kalibo. Mabahoe man dang dagok, no, sa pamilya it mga Malapit. Ag, of course, sa mga negosyante nga naga-occupy it raya kara nga stall sa ubos, no, nga iba gid kara totally wrecked, no. Nagkaubos gid anda karang gamit. By the way, gusto ko an i-announce, gin-forward katon da kaina ni SM, nga may pagahiwaton nga special coverage dong Energy FM 107.7 sa Siete Palabras sa Biyernes Santo, no? Mag-umpisa ra't alas 12 rong oras it udto adlaw, ag 9 a.m., 9 in the morning, may Story of Jesus, ag Aklanon version da, no? Aklanon version on Friday, no? So, anytime from now, dong personnel it Energy FM will go back on air para ngani i-cover makaron dong sitwasyon it aton karang Aklan River, no? Anytime from now, no? Pwede kami mabalik sa ere para ngani nga magkapatigayon it amon karang special coverage sa nagakatabo ngara makaron nga pagbaha, no? Apaw-apaw makaron dong tubig ku aton karang Aklan River because kun daya karang continuous nga pagbuhos makaron it uean, in particular idto sa porsyon it Libacao ag Madalag. So, ginabantayan namon da makaron, no? Ginabantayan namon da makaron dong sitwasyon sa banwa it Kalibo because dong Kalibo is the catch basin naton iya, no? Sa Aklan, no? Bangod ngani nga iya gid nagaduehog rong tubi halin sa upstream portion it aton kara nga probinsya. So, any moment from now, mabalik ako, mapungko ako, mapungko man si SM Tor, para ngani makahatod kami kinyo, no, it blow by blow account sa nagakanabo sa Aklan River, ku aton kara nga banwa't Kalibo. Patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Aksyon sa Energy. Okay, kasarangan man ron nong naduea kanday Doktor Malapit, ana eagi gamit sa anang dental clinic. May computer shop pa una ron, pila man ka unit ron, una ron ag mga gamit it banda nga Toronians. Ay, kinakasubo ka gid ra, no? Aton nga mga viewers, kabaabo aton nga mga viewers kaina, umabot kita kaina't mga 700 aton nga mga live viewers sa Facebook account. Thank you, thank you so much. Wa eon kita't oras sa aton kara nga pag-ililibas sa special coverage it 107.7 Energy FM sa natabo ngara nga sunog sa banwa kara't Kalibo. Energy Breaking News. Kas Che, thanks God naapula man BFA ang kasalukuyang nasunog na property para di na lumaki pa ang damage. Che, classmate ko doon, Dok, malapit ay Attorney Peralta nga asawa, kapatid na. Wa eon kita it oras bala sa aton kara nga pag-ililiba makaron kara nga adlaw nga Martes sa special coverage it programang Aksyon sa Energy. Sa ngaean ka akon karang nangin kaakbay sa pagpahayag sa kahanginan, earlier si kasimanwang Noriel Pastrana. And of course, makaron kara nga mga pangarason nangin co-pilot ko sa pagpahayag, si kasimanwang Marlo Saraspe. Sa ngaean ko aton nga mga reporters sa field, kasimanwang JR Arante, kasimanwang Mary Joy de la Cruz, and of course, daton kara nga station manager, kasimanwang Jopel Magpusaw. Programang Aksyon sa Energy, sa overall nga supervision ag direksyon ko amon kara nga Chief Executive Officer, kasimanwang Apple Saraspe III. Patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko, Aksyon sa Energy. Ako si kasimanwang Che Indelible. Kasimanwa ko, palangga ko.